15 Sebatê. Ez bêvî me ser YouTubeê ji me re bêjin deng çawa ye? Ê ser YouTubeê. Rêber Apo wekî roja qirkirinê şîrove kir. Çimku hem di hundir dîrokê de demê Şêx Seîd de hem demê Rêber Apo de êrişê qirkirinê pêşketin. Niha ji encamê têkoşînê heya niha hatî dayîn û Rêber Apo dixwaze hîsan ev roja reş bike rojeke derketinek nû bike roja pêngava azadî ango roja reş bike rojek xweş, rojek spî, rojeke nû ku tê de azadî çêbê. Rêber Apo niha amadekariya ku wisa dike ye û em bawer in di roja panzdî sebatê de Vê di va çerçevê de bi bangekê pêngava ku amade kirî dest pê bike. Ev mijareke pir girîng e. Yanî gelê me jî ji xwe ev wika sal e ji bo van rojê bikin rojeke geş û xweşbûn û azadiyê têkoşînê dimeşînê ye. Ji bo wê divê Hîsal bi taybet gelê me li dervayî welat, li hundirî welat hîn zêde beşdarî protestokirina komployê navnetewî bibe. Ji bo ku komplo bi temamî têk biçe, tune bibe û rêya azadiyê vebe. Rêber Apo va roje dixwaze bike roja destpêka pêngava nû. Pêngava nû pêngava azadî ye. Pêngava çareserî ye. Divê gelê me jî va roje bi hêz. Yanî got me teknolojiya nû heye û eskerî jî em gelekî pêş ketin û teyarê tirka nema karin. Mevna dibêjim min ji we re min jî got ev hemû ştixalî ku bes min bi kurtayî got yanî min sê çar pênc xalî bi kurtayî gotin û min got lazim e wilo bê yanî axiftin û her çar pênc xala nefsa wana kî behsa wa kiriye berêz Murad Qerelî. Destê Rêber Apo hîn xurt bike. Bi taybet niha hate îlankirin me di çapemeniyê de bihîst li Strasbourgê hatî plankirine ku wisa mîtîngekî mezin çêbibe. Her sal gelê me li wa Strasbourgê di bin wa sermayê de wir pir sar e di va mehê de yanî dicive û protesto dike. Hîsa lazim e hîn bi girseyî her kes beşdarî bibe. Hem li hundir welat hem li dervayî welat. Em va panzî sebatê bikin roja zîrva ango lûtkaya berxwedanê, bikin roja destpêka têkbirina komployê navnetewî, bikin roja azadî roja biratiya gelan û azadî û demokrasiyê. Ji bo vê her kes divê va panzdî sebatê li pêş me wisa ji rêzê nêz nebe û hîn bi girseyî beşdar bibe û pêşwazî bike ji bo ku ev roja bi rastî bibe destpêkeke nû. Heval daxuyaniyên tevgera we de jî hat diyarkirin ku bijareyên wê cuda hene. Gelo hûn dikarin wa bijareya hinekî vekin ji bo we? Erê niha berê jî me jî carê qal kir û hinek hevalê me rêvebiriya me jî qal kirin. Bijareyê me bêguman niha ji her demekî bêtir hene. Çi ne ev? Beriya hemû tiştî dewleta Tirkiyê ji bo me tasfiye bike û me ji dewrê derxê ev 10 sal in dij me şerekî pir berfereh meşand. Di encamê de belkî gelek cî dagir kirin me bedel da ama nikabûn em tasfiye bikirina. Me sengerê xwe û hêza xwe parast. şerê li dijî DAIŞ'ê de di herêma Rojhilata Navîn de Kurd derketin pêş. Hîro destê Kurdan hîn xurt e. İşte ev pêvajoyê nû ku bi rê ketî wekî destpêk li Fîlîstînê, dûra Lubnan û piştre jî li Sûriyê wisa hilweşandina rejîma Be'sê çêbû, vayê bi xwe re serdemekî nû pêş xist di heremê de, yanî tenê ne di Sûriyê de, tevayî heremê de serdemekî nû pêş xist. Di va serdemî nû de Diyar e dîzayneke nû di rojevê de ye. Ê di vir de bijarên me wek tevger hîn xurt bûn. Çunku cûr be cûr stratejî li ser heremê hene, alî hene. Em jî aliyakin. Em tenê ne wisa rêxistinekî yek beşîne ya jî yek welatin. Em îro di astî heremê de rêxistinekin yanî em rêxistineke heremî ne. Ji bona wê bijarê me hîn zêde çêbûn yanî ê berê ji me dûr disekînîn dûr diriviyan niha tên dixwazin me re têkilî çêkin derfetan vekin mecalan çêkin yanî wisa di halî siyasî polîtîk dîplomatîk de derfetê me niha baştir in yanî heye em vê naxwazin wisa pir biwermînin ji ber em pola xwe nadin derva em pola xwe didin xwe didin hêzî xwe yî zatî feqet ev jî derfeteke tabî niha ser heremê hêzên ku stratejî dimeşîn hene têkoşîn dikin hene û di va çarçevê de em jî aliyakin ve derfetên polîtîk hîn zêde bûne. Vê yek mirokanê bêje. Yê duyem ev sê çar salê dawî di warî taktîk de pir guhertin û nûbûn di tevgera me de çêbû. Yanî taktîk vekirin pêş ket. Berê şerê me tenê li ser erdê bû. Mewzî bile me çê nedikirin. Guhdar bikin. İşte wek gerok e, tev her rê li ciyakî ye. Wisa şerê me ser erdê bû. Ama me va şero xist bin erdê. Şerê bin erd. Dûra işte bi hewldanên ciwanên Kurd va tevgerê însanê herî zekî beşdarî tevgera me dibin di Kurdistanê de. Ê bi hewldanê wa hevala. Min çi gota wa? Min gota wa wê bêje însanê herî zîrek û xortê gincî museqef ew tevlî me bûn. Fe gelekî zehmet em wanakî qaneh bikin niha ê zîrek gelekî qaneh bikin ino weke tirk dixwazin ino dev ji vê tevgerê berdin. Guhdar kin. An û bi kedeke demdirêj ne hewce ez gî vekim, di warî teknolojîk de jî pêşveçûnê nû me çêkirin. Yanî dewleta Tirkiyê îmkaniyê NATO ji wan re peyda kirî, işte bi teknîka ev balafirên keşfê û ê bi çek û ê bêçek wisa xwest hevsengiya şer biguherînê. Û vayê rastî di şer de rolek xwe jî bû. Ama me hîro li hemberî wê me teknîk pêş xist. Aniha wa balafirên keşfê ku çêkirî û nehewce ez nav bibêjim pir metha wan kirî niha wana gî bûne çop. Çima edîl dij me? Ez ê navê wa bêjim. Sêna. Bes ya esasî bêrexdar e. Hîn zêde difire hewa bilind difire ew tenê dikanê bixebite êdî nidî ne di dewrê. Yani F-16 tenê karî. Belkî bifroşin ev dewletê hacê tune ne nizanin bifroşin wan ne xwe vê gît çopê de gî di depoyan de bimîne. Û em niha li hember wê jî di hewldanê de ne û em ê di demekî nêz de li hember wê jî çare pêş bixîne wisa ev çîroka balafirên keşfê ku ji hewadan xelkê îmha bike û qetlîama çêke em ê bi dawî bikine. Va ne tiştekî wisa ji rêzê ye. Ya din jî yanî teknolojîk derfetê me çêbû ku dî em jî dûr da li dijmin xin. Çunku dijmin bi balafiran ji Enqerê balafiran dişîne me. Em jî erdê de tenê bi mesafê 100 mîtrokî de dixwazin vê re şer bikin. Vaye hevsengî xerab kir. Niha me jî derfetê ku em jî dûr da lêxin ava kirin. Va derfeta dest me de heye ne hewce ez zêde vekim. Berê jî me li ser axifî. Yanî me hin taktîk kûranî û vekirin, hin teknîk pêşveçûn çê. Zîrek ê kitibandî çi mane zîrek bi zimanê kurdî yanî zekî yanî teknolojiya zekî ye. Zîrek bi kurdî zekî ye. Kir we li ser vî hînî em gihîştin doktorîna şer a nû. Em bawer dikin doktorîna şer a nû em gihîştêkî em ê pê biçin serkeftinê ye. Va jî ji bo me derfetek ne ji rêzê ye. Yanî wisa derfetê me hene ku em têkoşînê hîn zêde xurt bikin û wek pengavê nû bi rê bixînin. Derfetên ku em qal dikin ên wisa ê hem siyasî hem leşkerî, taktîkî û teknîkî ne. Heval ve axaftina xwe da qal kir Rêber Apo dixwaze 15 Sibatê bike pêngavekî nû. Ev pêngav çi ye? Guhdar kin. Gelo hûn dikarin ji bo me vekin? Baş e. Niha berê hemû tiştî tabî gihiştina vî astî ji encamê kedekê ye. Keda Rêber Apo bi xwe ne yanî a pir bi wate dayî. Me gelek şehîd dan, me gelek bedel da. Qehremanê şehîdên me, fedekariyê gelê me yanî astek ava kir. Ji encamê wî astî dewleta Tirkî mecbûr ma serî car dîn li Rêber Apo xê. Wekî hûn dizanin berê jî Rêber Apo wek mihatab dewleta Tirkiyê nas kiribû. Lê hema dî tecrîtek û îzolasyonekê giran kir û xwest her tiştî bide derva. Lê pêşveçûnê çêbî car dîn zemîn ava kir ku serê li Rêber Apo xin. Rêber Apo jî ji xwe berê de Yanî hîna di 93yan û vir de xwedan nêrînê ku pêwîst e yekîtiya gelê Kurd û Tirk çêbibe. Ango nindirî sînorê Mîsakî Mîllî de ji bo yekîtiya gelê Kurd û Tirk hîn di salê 1919 de îtîfaqek hebû. Li ser wê îtîfaqê esas komar hate avakirin. Ema pişt re işte ew peymana Lozanê me qal kirî piştî wê dewleta Tirkiyê lê xwedî derneket got ez tenê heme Kurd înkar kirin û wisa ew qonaxa qirkirinê li Kurdistanê ket meyretê. Niha Rêber Apo jî dibêje em yanî divê vê sererast bikin li ser îtîfaqê Tirk û Kurd em hene çareserî pêş bixînin. Demê ku işte serokê MHP Devlet Bahçelî di parlamento de axifî got bira Ocalan were parlamento û biaxife û işte gor zimanê wî gotî yanî bira çek berde û rêxistina xwe fes bike tiştê wisa gotin. Va derketinekî dewletê bû. Ji xwe dû re me fêm Xwişk û birayanî berêz ez bi hêvî me hûn hemû bimênin niha em ê piçikekî li tescîlê jî guhdar kin û tiştine dî jî hene ez ê ji we re keşif kim cara yekem e piştî îro teban weke min ji we re gotî hinek înformasyonê ji berlemantiyê me yî dem Partiyê hatine ê çûne serdana serok hindek pirs ne miha bûn bersiv ji min re hatin li gorî wa bersivê ku min xwest sê çar pirsivê biçûçik bûn bes bi mana xwe gelekî mezin bû ji ber ku ez karim ji wa her sê pirsivê biçûçik wa winakê ez weke dibêjin tiştekî gelekî siyasî polîtîkî li gorî fehmê PKK û Serok Apo ez ji we re şîrove bikim li gorî wa her çar pênc pirsê ku min ji wa pirsî ez bi hêvî me kes dernekevê ji ber ku heleqe gelekî giring e em ê behsa Serok Apo kin. Û em ê behsa dirûma wî kin û em ê behsa nerîna wî nakê jî kin ya salê û werê de çi nerînê wî nakê hene li gorî ku pirsê ku min ji wa pirsî û tiştê ku tişt ne dî jî ji xeyna wa pirsa jî ji min re hatine gotin ez ê ji we re wa jî şîrove kim çi muxetet cem Serok Apo heye û wê çawa mesela Kurdî li her çar parça jî çareser kê li gorî wa hindek înformasyonê ku ji min re hatin taban ez jî rûniştim û min weke yanî tehlîl kir hemû tişt ku li ser asasê wa gotinê hene heta yanî mesela şexsî ya Serok Apo jî gerek min tehlîlê xwe serê danîn piştî 26 sal ji hepsê niha Serokê me ê ku kete wî warî de çawa ye, dirûma wî çawa ye, çawa jiyan dike, hemû tişta ez ê ji we re niha behs kim. Piştî ku em hinekî dî jî em guhdar li birêz Murad Qereyan bikin. Ez bêvî me heta wî wextî hûn bişeyirênin teşhîr kêma bera gelek hazir bin. Her wê ser YouTubeê jî bê tescîl. Bes daha baştir e ku mubaşer jî gelek lê meyzên. Kuralê jî wisa hinek heyetên dewletê çûne hevdîtinê ye jî. Seroketî dixwaze vê binirxînê yanî wisa vê wisa bike gaveke nû. Di va çarçevê de wedî heyeta HDP çêbû Ev du car in çûne Îmralê hatin. Ê cardîn heyetê rastî bi kedekê wisa li ser partiyên dindirî parlamento de geriyan, zêndanên de hinek kes ziyaret kirin. Yanî kedeke hêja dan. Ji encamê wan hemiyan em dibînin giştî de wisa nêrînekî erênî heye. Yanî xelk êdî fêm dike ku divê çareseriya pêş bikeve. Yanî wisa ewekî erênî, tablokî erênî diyar dibe. Feqet desthilat ango hikûmet peran hatine mirov meeşê wan qut kir bê herin mala xwe. Ev çekdarên îdeolojîk in. Yanî bawermend in. Bawerî xwe hene. Fedayî ne. Ger ku heta ew kesê ku va îdeolojiya çêkirî ango Rêber Apo bi xwe nekeve meyretê, bi va hevalan re neaxifê, tenê bangekî bi vîdeo nabe, berdayîm neaxifê. We deng kir. Vê çawa îqna bibin Ez çavê te bixwim. We deng kir. Bi vîdeo çêdibî? Miletê Kurd, weke min ji we re gotî bi vîdeo çêdibî? Min got na. Bi name çêdibî? Na. Bi deng û îtîsala telefonê wa jî çênabî. Careke dî. Peran hatine mirov meeşê wan qut kir bê herin mala xwe. Ev çekdarên îdeolojîk in. Yanî bawermend in. Bawerî xwe hene. Fedayî ne. Ger ku heta ew kesê ku va îdeolojiya çêkirî ango Rêber Apo bi xwe nekeve meyretê, bi va hevalan re neaxifê, tenê bangekî bi vîdeo nabe, berdayîm neaxifê, Vê çawa îqna bibin çek berdin. Yani ez jî niha berpirsyarkî va tevgerê me û ez bi gerîla re mijûlim ez jî gerîla kim. Navê niha ez bankim bêm çek berdin. Û ez nabêjim jî. Na hîro li Zapê di mesafê 200 mîtroyî de leşkerî dewleta Tirkiye û hevalê me Di hev re şer dane. Ez ê çawa wan re bêjim çek berdin? Tu maf ez xwe da. Hevalê hevalê hêja ê danî tu çilo te zanîbû ew kî farifit û ew na. Ev îxtîsasê min e. Ez karim aqila jî fêm bikim û ez karim ê xeberê çê dikê. Li gorî ez lê dimeyzênim çi lazim e seh bê ji bo civaka kurdî wana. Nefs şî ez peyama xwe jî digihînim û nefs weqt jî ez zanim wê çi werê gotin ji ber ku divê rastî werê gotin. Ya herî muhim ez vê rêxistinê nas dikim û û ez zanim çawa difikirî û ez zanim ser çi esasê çi fikirî rabûye. Ji ber wilo ne xerîb e yanî ino hûn bibînin ino gotinê ku ez bêjim her yekî mezin û biçûçik di vê rêxistina ha de wê nefsa va gotinê min bêjî. Taban ê ku xweşik fêhm kiribê û siyaset fêhm kiribê û şopan dibê beriya niha wê nefsa va gotinê ku min gotin eva beriya du meha û sê meha û çar meha ez nefsa va gotina ji we re dibêjim teqrîben Niha Berêz Qerelan nefsa wa gotina ne herfek zeyde ne kêmtir weke wê dibêjî. Nabînim di va derheqê de. Yanî pêwîst e Rêber Apo di meyretê kevê. Û vê jî ez bêjim yanî biryarê çekberdanê hewceyê xwe bi biryaran heye, biryarê kongreyê mesela. Divê ki kongra PKK top bibe û va biryarek wisa bigire. Vana heme kî kanê bike? Rêber Apo kanê bike. Rêber Apo kanê bange kongre. Tevî re wexta min gotî we du şexsiyet tenê karin Kurda bikine yek. Yek jî Serok Mesûd Barzanî ye û ya di duwa Serok Abdallah Ocalan e. Û fi'len ku Serok Apo derkevê û bang bike ba bimkê miletê Kurd karê yekîtiyeke gelek gelek mezin di miletê ji miletê Kurd re çêkê. Tiştên hene piştî xilas bê ez ê ji we re bêjim vê ca. Wê çi çêbî? Ke kongre top bibe, bi kongre re biaxife, ku bi xwe fîzîkî ne jî lê ne yek car pir caran lazim biaxife. Ev ne mesela kî ji rêzê ye. Yani we dît niha mesela herî dawê fedayên herî dawê Asya Elî û Rojger Hêlîn her kesî dît bi kameran hat xuyakirin çawa bi bîr û baweriyak mezin, çawa bi bistebûnek, çawa bi hezkirinek wek diçe dîlanê çawa wa çalekiya kirin. Însanên wisa xwedan seknek wisa tu nikanî tenê bi bangekê îkna bikî. Yani îdeolojîk, felsefîk girêdaniya kê, baweriya kê ye. Ji bona wê yani hevalên me fedayên va tevgerê heya ku Serok Apo azad nebe qenaet wan re çê nabe ku çek berd. Na mesela got pir kes qal dike yani tenê bi bangekê îkna bikî. Yani îdeolojîk, felsefîk girêdaniya kê, baweriya kê ye. Ji bona wê yani hevalên me Xuşku Brayanî Berêz ê ku ser Facebookê û YouTubeê dibe tercema xelata ew zeka istinayê ne ez terceme dikim. Yani bernamcê Facebookê tercemê bi zeka istinayî dinezilênê. Heya ku Serok Apo azad nebe qenaet wan re çê nabe ku çek berd. Min çi got ewe beriya niha min got qebûl nabê bi çi rengî ji renga jî ino tiştek çê bê bê ku Serok Apo bi xwe berdin. Yanî ku banga Serok Apo ku derkevê jî û ew di zindanê de û bê jî sîlah deynin ew qet qebûl nabê ti carî jî. Rêz û îhtîram bo Serok Apo qudsiyeta wî û fikrê wî de 26 sala Girtiyê zindana azadiyê ye. Êm bi nisbe kejmara ê min. Min navê wî kiriye naveke. Ew na navê wî nake şehîdê nemir e. Çima şehîdê nemir e? Ji umrê xwe 26 sal ew jî da û ne nav me de ye û ne li jiyanê ye bes sax e. Yanî şehîd ketiye, şehîd e bes sax e. Û ewel şehîd sax di nav Kurda de ji ber 26 sala te di hepsê de bî, te îtîbar dibî weke şehîd, te jiyana xwe hemû da. Ma çiqas di umir de ma. Ve şehîdê, şehîdê nemir e. Şehîdê di jiyanê de ye. Bi nisbetî navê wî Mûlo kiriye yanî. Me temam kir. Na mesela. Pir kes qal dike yani wisa dî zimanê her kesî fêr biye tecrîd dibê bira tecrîd rabe. Heva niha tecrîd êdî neçare tecrîd rakirin. Divê Rêber Apo azad bibe. Êdî ev qonaxa hatiye. Yani azad bibe ji bo ku ev pêvajoya bi rê bikeve. Dervayî Rêber Apo em tu kesek nikanin wisa va karî bikin. Ango kongre top bikin, ango va hevana îqna bikin, wana razî bikin ku heta wekî dibêjin rastî çek pê berdan. Berê divê Rêber Apo azad be û li ciyakî bi şêwazekî azad, serbest bi rê teknîk dibe, bi cûr be cûr rêbazan dibe, bi rê heyetan dibe, yanî li ser rawestê. Wisa pêvajokî îqnaye pêwîst e. Vî jî ancak Rêber Apo kanê bike. Nexwe di zîndanê Îmralê de bin va tecdîdê de tiştekî wisa ne mimkûn e bibe. Yanî bangeke sembolîk hêja ye bêguman. Destpêkek e. Ew pir girîng e. Ama piştî wê jî dibe têxe meyretê. Vê jî ew bi xwe konê bike. Niha yek jî mesela destpêk agirbesek pêwîst e. Yani heta agirbes nebe niha em ê li vir çawa mijarê çek berdanê têxin rojevê. Her roj çek tê bikaranîn û em di sayî çek de xwe diparêzin. Nexwe divê berê zemîn bê avakirin. Ê zemîn çawa bê avakirin? Berê agirbeseke dualî bibe. Ê piştre agirbes ziman bêne ewkirin. Yani وقف اطلاق النار بعربي. Zimanê aştî bi rêkeve. Ne silah deynin. İkna bê وقف اطلاق النار. Wisa qenaet çêbibe bi rastî wî çaxê em ne aşiqê çek in. Em aşiqê azadê ne. Aşiqê azadê û demokrasiyê ne. Jiyaneke wekhev in. Em bo vê heyatê xwe datîne holê ye. Eger ku evana pêk bên, we çaxê çek çi wetayê xwe namîne bêguman. Ji bona wê yekê lazim e her kes va mijarê de dorxe nêz bibe yanî rast nêz bibe. Yani wisa bi zext, wisa bi tehdît va pêvajo nabe, bi zimanekî wisa nabe. Em li pişt Rêber Apo ne. Û em stratejîk nêz dibin. Wisa em taktîk nêz nabin. Ev nabe yek yanî wisa işte ve çend rey em ê bigirine, çend hezar ray ya jî çend milyon ray ve werin an herin gorî wê binêre û helwest raberkê. Ev ne tiştekî wisa ye. Ev tiştekî ji bo gelan hîn bi qîmet e. Hîn hêja ye. Mijarek stratejîk e. Ji bo vê gerek li Tirkiyê rastî serok hebe yanî rêber hebe, lîder hebe. Ê me heye, rêber Apo ye. Divê li hember jî hebe. Yanî deynê orte û we mesele çareser bike. Ev ne meselekî tenê 50 salî ye. Yani mesele tenê ne ê PKK û devleta Tirkiye. Em berdewama Şeyh Seîd in. Em berdewama Seyid Rizan in. Em berdewama Rindexana Elî Yunus in. Em berdewama Biroyê Heskî Têlî ne. Ev Heta vê dirê dibêjim bes e. Xalê ku me digot hemû me behsa wê dikir vê fetra çûyî hemû jî behs kirin. Û ez dibêjim we geleka ji we jî guhdar kir ê ku tiştek derneketî ji ber ku saet û nîvek gelek dirêj e. Em nikarin ser besê bi şekil kamil bêjin. Lê xalê ku ava du meha, sê meha, çar meha jî em behs dikin û em dibêjin no lazim e wilo bê û ji xeyra wilo pê ve nebê û ew na berêz Murad Qeleren hemû anîne ser ziman. Careke Tirkiyê em ê bê behsa tiştekî gelekî giring kin. Li gorî pirsê ku min kirinî îro û ji min re bersiv hat ji wa berlamantiyê me yî dem Partî ê ku çûnî serok dîtin. Min pirsa ewil ji wa kir min got serok agadar e li tiştê ku niha li cîhanê û bi taybet Rojhilata Navîn ku çêdibî got zaten nîqaşa me gelekî dewam kir ser tiştê nû li Rojhilata Navîn çêdibî. Me pirsa min a dûa min got nerîna wî. Çi ye ser Rojava? Bersiva min got me behsa Rojava kir û got got Rojava gelekî gaveke pêş de çûye. Bes gelekî hê jî kar ji wan re divê. Got Rojava wî gota me serok gota me got Rojava gaveke gelek gelek mezin avêtiye pêş bes hê jî gelek gelek kar ji wan re divê. Ev mesele ne mesela em bêjin Rojava timam bû xilas bû. Got Rojava di xeteriyê de ye. Ya mesela herî muhim jî min ji wa pirsî min got axiftinê wî çawa bûn, hereka wî şikestî bû lo, çavê wî na rengê wa çawa bû, wexta diaxift û bersiv dida min digot çav temaşeyê çavê we dikir an li cihekî dî dimeyzand. Ji bo mesela ke şexsî herekatê destî wî çawa bûn wexta diştexilî. Ji min re gotin ku herekat çavê wî ne bi qewetekê û berqeke di çavê wî de hebû. Got bi rastî jî wexta miholo lê guhdar dike û lê dimeyzênê berqa di çavê wî de wilo şewkek tê dilê miho, miho wilo di nava xwe de xwe biçûçik dibînê. Got bi nisbetî siheta wî, siheta wî gelek gelek baş bû. Got bi nisbetî siheta wî, siheta wî gelek gelek baş bû. Min got munezematin tiştin yanî meselen Tirk tenê tên lê dimeyzênin an munezematine duweliyê dî jî hene meselen dewletin tiştin hatine pê re rûniştina got her meh her meh wefdekî dewleta tê û munezemata kamil hemû pê re dirûnin û li ihtiyacê wî dimeyzênin û pê re nîqaşê dikin jî gelek mesela. Min got tab ew dewlet kî ne û ew na got gelek jê dewletêt Ewropî ne û dewletêt Xerbî ne ji me re negot kî ne bidebit. Yani min got Amerîkî di nav wa de hene, Brîtanî ne, Fransî ne. Got gotina min got ji me re negot ew çi dewlet in bidebit. Bes got gelek dewlet got serê mehê carekî. Tê bîra we wexta min ji we re gotî bi erebî bû hingî. Min got Serok Abdullah Ocalan negirtiye û ne hepsçî ye. Îbara an wedîe ye û ne tirk jî ne destê tirka de ye jî. Ji min re tekîd bû, ji min re tekîd bû ku ew tiştê ku ez pê difikirîm şexsiyen, ew tiştê ku nerîna min şexsiyen ku ez pê difikirîm ewna rast û cihê xwe de derketin. Taban wa berlemaniya ji min re negot ne ew wedîe ye û keza û keza bes ez pê derdixim niha ji gorî wa pirsê û ji ber wilo min ev pirsê hana heta gotim ku heval pirsê te yanî te ji min nepirsî ka em ê polotîk çikin em ê keza û ew na min got na ev pirsê min gerektir muhimtir in bi gelekî ji pirsê wa ê ku klasîkî yanî û ew na tu got tu behsa tişna yanî gelek dûr meselê çareserkirina mesela Kurdî dibêm. Gona ez va tiştê Tirkiyê ji min re gelekî muhimtir in ji ber ku ez va tiştê polotîk wana ki hemûkê karim ji vêna derxim. Ya di duwa pirsa min ê herî giring min got xwe te çawa ye niha? Got serok dawa Hemû kesê miletên ne Tirk mumesilê wana kê niha kiriye wê herine cemî. Gotiye lazim e berlemantiyê Dem Partî ê Ereb û ê Ermenî û ê Laz û ê Lor û ê meselen her miletê ne Kurd jî û mumesilê wa miletê dîtirê Meselê wa miletê dî Tirkê hemû kê jî dawa wana kê kiriye gotiye ku hemû werin û pey re nîqaşê bikin. Ya herî giringî û muhim ya herî giring û muhim got ku Serok Abdullah Ocalan gotiye ev 10,000 salê me 10,000 salê me herfiyen ez ştaliyê wana kê neqil dikim ji we re herfiyen gotiye ev 10,000 salê me heta niha em bê maf in. Û wext hat. Wext hat hazirbûn niha û mafê Kurda bi taybet jî û mafê miletê dî jî li Tirkî hemûkî bidine wanakê û ne bi kêfa wan e. Ya di duwa û ya herî muhim jî got êm bi nisbe ji min re gote wanakê herfiyên got ji min re ebeden ne xem e ku ez dernekevim jî. Gotiye, Ji min re ne xem e ebeden ku ez dernekevim jî û tecrîdê careke dî jî deyînine ser min ya ya cem min wewna ku niha em çareseriyekê ji vî agirê û kuştina ku nî gelekî nîzîk bûye ser miletê Kurd û ser miletê ê ku me re dijî hemûkî ku em karibin çareser bikin û em ser wana ker biqevêzin ji ber ku qetlek ama mezinê şerekî herî mezinî mezin wê werê pêşiya me hemû li wê derê. Teyib nerîna min li gorî taban hemû tiştê min ji we re gotî xîlalê sê mehê û 4 meh û 5 mehê Tirkiye ê çûnî û ewna nerînê min hemû di cihê xwe de temamen derketin û ewna. Serok Abdullah Öcalan la yumkin û ne bi şeklekî şekla jî tenazul ji qediya Kurdî dike, ne bi mesela berdana wî û ne berdana wî nake, ev hemû jê re jî ne gerek in nîhaiyen. Ya di duwa ew serokê ku beriya salê ku ketî hepsê de nefsa wî ye nehatiye guhertin ke eqlê wî û fikrê wî ji ne biçûçik û ne mezin wele bi milîmeke tenê jî. Ev na tiştine gelek muhim in. Li gorî ev pirsê min kirinî û min ji wa pirsî jî yanî hereka wî çawa bû, av vexwar, av nevexwar, wexta diştexilî li wa berzî li we dimeyzand, çavê wî na çawa bûn. Nefsiya wî çilo bû? Nefsiya wî got gelekî gelekî bi qewet bû û bi şexsiyet bû û bi hêz bû wexta me re ştexilî wilo got heta em wexta em pê re tiştanên wexta me li çavê wî nakê dimeyza tirs dikete dilê me de. Yanî wilo ne wilo wilo mesela tirsa bi mana tirsê bes wilo yanî nû hêbetek hebû di çavê wî nakê de me zanîbû ev însanekî gelek mezin e. Însanekî wexta tu pê re Dirûnê û wexta tu li axiftinê wî diguherê û tu li çavê wî na û sîqeta wî wa wina tu dihisê ino însanekî ne însanekî normal re tu dirûnê ne ew însanê ku 26 sala keta hepsê de û ku tu werê tu pê re rûnê tu bihisê ino wela gelekî zeîf bûye di hundirê xwe de şikestiye wilo aram bûye ew wilo mezinbûn wilo tesîr lê nekiriye ke umr û keza wina di cihê xwe de ye hê axiftinê xwe Axiftin ne girêdayî bi hevdû ve gelekî ne axiftê însanekî wilo normal biştexilê. Dovre agadar e li hemû tiştê ku çêdibe diyar e. Ino ev munezematê ku her meh têne cemê an ev dewletê ku têne cemê jî ew ne hemû tirs jê re wefirandine ê ku meselan mesela Axbara, mesela yanî heta behsa radyo jî kirin bes ne bi şeklekî. Ino got ku serok di nav iştexaliyê xwe de got min li radyo de jî tiştine wilo got bihîstine wewna. Wana taban bala xwe nedabûnê de heta ku min pirsî yanî ino behsa înternetê kir, behsa keze got na wela di nav gotinê xwe de behsa piçikekî radyoyeke tirka kir got tiştine wilo çêbûne got heta behsa Ew hotêla şewitî kir ya li Tirkî û got hevalê xwe got hûn behsa wê nakê nekin û ne çik bikin û ne diyar e ku no meseleke gelek mezin pişt wê hotêlê heye û serok zanê yanî êm ez gelekî geram li mesela wê hotêlê hotêlê min zanî bo ew çi ye. Bes ev nakê ne ji min re muhim e ya hotêlê ya muhim ji min re ino hotêl beriya meselan çar pênc heftiya bû berî ku herine cem serok û ew ne. Û şewtandina wênakê ew agadar lê ye. Mena tu çi ye? Mena tu agadar li hemû exbarê ku çê jî dibê. Ev nuqteya muhim e cem min bi tehlîla şexsiya wêna, bi tehlîla şexsiya serok. Ne bi mesela ka vê xeberê zanê wile vê na nizanê. Ji ber wexta ku ez dîraset dikim wêna ez li tiştine piçûçik Ez tehlîl dikim ser esasê ku tiştne mestir ez zanibim û heya insana jê nebê yanî. Yanî wexta we derkevê niha û behsa hotêlekê bibê gelek wê bê na û tiştê gelekî çîke ya hotêlek şewitî û çendek tê de mirin. Ev ne muhim e ji min re. Hotêlek şewitî û çend nemirin. Ya muhim ji min re ino yekî 26 salê wî di hepsê de ye wexta werî. Behsa tiştekî wilo bikê di merhela ku niha ti tê de mena tu ew exbara hemûka zanî. Hemû tişt digihiyê de û hemû agadar e li her tiştî ku çê dibêjî wana. Li gorî mesela behsa Rojava jî kiribû û behsa gelek tefasîl me biçûçik hene ez li vê derê nabêjim ew na agadar e li hemû Rojava çi tê de çê dibî û agadar e li General Mezlûm Ebdê jî. Û agadar e ino xebera wî ji hemû tiştê di rojava de û dibêje wan ke karekî gelekî gelekî mezin hê jî li pêşiya wana heye. Bes weka ez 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 dibêjim vêna ez dibêjim ino dilî wî ji aliyê general û ji aliyê hinekî hêzêt me yî eskerî rojava wana gelekî cih de ye. Yanî ez wilo dibînim jî yanî weke meselen general tilmîzekî ji tilmîzê Serok Abdullah Ocalan e û ew jî serokekî Kurda ye li gorî ku milên meyzand li gorî ku milê meyzand diyar e ino serok gelekî razî ye ji karê wa jî. Bes dibê hê kar gelek gelek li pêşiya wan heye. Ê ku min derxistî di nav iştexaliye de li vê derê. Û ev ne tiştên gelekî giring in û muhim in. Ku meselen min dîtîbane nerazîbûneke wî heye, acizîke wî hebene di rojava de. Belkî nikaribe hemû tiştî bêjê jî bes xîlalê iştexaliyê de û weke dibêjin iştexalî ne piçûçik û ew ne ez karim gelek tiştine mezin jê derxim. Yanî ne got wela Rojava meselen zehmet e. A ne got meselen Rojava wedayê wê nakê ne baş e. Got got gavek meyzêne got gaveke herî muhim dane pêş bes hê kar gelekî ji wa tê xwestin. Ez li vê derê wexta ez lê dimeyzênim û dihelilênim, ez dimênim mena tu razî new'en ma heta vê merhela ku em tê de new'ek ji razîbûnê tê de heye. Ev tiştekî gelek gelek giring e û muhim e. Temaşevanên hêja ji bo hûn zanibin. Yanî nerazîbûna xwe diyar nekir heta welew bi şeklekî çiko bi iştexalîne wilo niha ku uslûb xeyra wênakê wilo got baş ber min rekizan gelekî ser uslûbê wî ne. Min got çi got bi debet? Got meselen zehmet e an na? Got na tiştek negot ser Rojava bes got gaveke herî pêş avêtine bes hê kelek kar ji wa tê xwestin. Mana tu razî ye ji karê ku kirinî hemûyî bes hê şixul pêşiya me maye. Rojava hê gelek gelek kar û şixul pêşiya wê maye heta ku bigihê merhela ku em bêjin xilas xwe temam kir li vê derî. Û ev na nuqteke gelek gelek muhim e. Ji ber wilo niha ez dibînim jî meselan weke general Mazlûm yanî dewrekî qiyadiyeke gelekî gelekî muhim û giring standiye û ew na û ew jî dibê merheleke weke naibê serok di wir de. Ev tiştekî gelek gelek muhim in. Niha siyasiyê dereca siya û çara û pênca û ewna ev ne gelekî ji min re muhim in ez bi rastî bêjim. Ez gelekî guh nadime wana û ji we min re ne muhim e ji binî jî. Bes tiştê ku min jê anî der jî û ewna yanî got ku erê rasta gelek ji kar jî wê werê divê ji rojava re û ewna bes rojava bi temamî bi temamî jî wê gihê hedefa xwe û ev ya tiştê muhim e gelekî yanî rast e niha me Serêkaniyê heye û me Girê Spî heye û me Efrîn heye û me xêrî wê heye bes di qenaetê serok de ino ew jî hemû bi temamî jî wê Rojava û Tirk wê tê de şikên. Xala herî giring xala herî giring di vê dirê de çima wê bakê miletê ne Kurd di hundirê Tirkî de. Afkariyê me siyasî piçkekî hûn jî xwe biherkên hûn ji min re wilo binivîsênin. Ez meyzênim eva du sala ez we şîrove dikim hûn çilo karibin weke tehlîlekê an tiştekî xeberekê çêkin ku weke dibêjin herî Enformasyonê gelek gelek kêm, melûmatê gelek kêm, hûn karin min xeberekê jê derxin. Çi mana wê ye wexta ku ew bi gotiye parlemantiyê dem Partî ez bi hêvî me hûn herine cem mûmesilê Ereba û mûmesilê Ermeniya û mûmesilê. Miletê dîtirkê ê ku ne Kurd ku hemû jî werine cem min û em guftûgoyê bi wan re bikin û bi taybet jî hinek berlemaniyê dem Partî jî hene ê ku ne Kurd di wê de. Sebeb çi ye? Kesekî heta niha ji min re nenivîsî bi rastî. Ji ber ku bi rastî jî serok jî xwe şik gihaye qenaetê ino dewleta Tirk namînê û ew miletê dî Tirkê Kurd li gel Ereba û li gel Ermeniya û li gel Lora û li gel Roma û li gel vayê dî Tirkê hemûkî ku tehalufekê bi hevdu re çêkin Tirk nema karin Tirkî hukm bikin. Tirk dikevin û dewleta Tirka bi xwe jî namênî û ev tiştê hana di qenaetê wî de ne. Yan wê çima bêje bila ew miletê dî Tirkê werin? Çima wê behsa şerekî herî mezin wê bikê ji wa re? Mezêne ku ez ê tiştekî dî bêjim we li vir nefsî ye gelekî muhim e. Însanek ku bi hulûla bigerî û îstislamê bigerî û bê em ê sîlahê xwe deynin û em ê meselen demokratî hel kin pirsgirêka miletê Kurd hemûyî li cîhanê û hemûyî. Wê behsa şera kê? Bes pirseke ji her însanekî niha li gorî tehlîlê min ha ez ji we dipirsim ez muşareke eqlê xwe bi eqlê we re dikim. Çima wê bê şerekî gelekî gelekî mezin şerekî agirekî gelekî mezin li Kurdistanê hemûyî çêbûye ji vir heta bi Mûsilê ji heta bi Mehabadê heta bi Rojava heta bi bi nava Tirkî hemûyî. Çima wê behsa vê nake kê? Wexta tu behsa hilûlê demokratî dike û behsa hinek hiqûqa dike û tê ji hepsê derkeve û xilas weke ev ê ku serê we çar qorzî û bergîlê me yê siyasî ê ku li hemû cihî derdikevin û va çîrokê we nake dibêjin û dibê wela serokê we firot wela dixwaze bes derkeve û li gorî mîtê tirka teban ev ku şerê bi taybet ku digerênin li hemû cihî wana Ekî de behs nedikir nedigot wê şer hebî an wê divê em miletê xwe jî biparêzin. Bila miletê êdî Tirkiyeyê ne ê ne Kurd jî bila werine cem min ji bo ez wa bidime fêmkirin wê çi çêbê û ew na ji bo em karibin hemûkî xwe biparêzin. Mana tu ew zanê bi qenaata ku ku hel nebê û weke Kurd bixwazin û ew miletê dî Tirkiyê jî bixwazin em çûne şerekî mecal tê de nîne. Yanî mana wê çi ye? Mana wê nake di jiyanê de jî ti carî firotin çênabî. Ji bo hûn zanibin ekîd ev wefdê ku têne cemê û ê ku nexwestî ku bêje an behsa wanakê nehatî kirin belkî Çûnê werêne de em zanibin meselen ew weft kîja dewlet bûn, Fransî bûn, Brîtanî bûn, Îngilîz bûn, em nizanin. Ku wefdê dewletan e jî û gelek munezematê girêdayî bi kenîse ne jî. Ew jî gotin, got çûne cemê, her meh têne cemê û û pê re didin û distênin û ihtiyacê wî wana dimeyzênin û hemû tiştî. Mehna tu ji re dibêjin jî wê mesela Şerqil Ewsat wê nake wê ew na wê çawa çêbî di musteqbel de. Bes yek deqa. Çima wilo dibî? Bes yek deqa min re bin. Nizanim îro tiştên min re çêdibin ecêb in. Ala kullin weke me gotî ji we re agadar e li hemû tiştî li gorî mesela wê. Taban ez hê jî dîrase ji min re divê ku ez rûnim û ez bêhtir ser va gotinê ku hatin wewna kê ez dîraseke mestir deynim wewna bes niha mebdeiyen ez derketim û ev tiştê hena ji we re gotin bes xîlalê fitra werê de ez ê hêr bêhtir kûrtir lê mêzênim belkî ez gelek tişt nedî ez nav wa gotina wana de bimînim ez nav gotina de ez bibînim û tiştekî tirkê jî gelekî jî yanî li gorî niha çêbû di qebêna me û wana de careke tirkê ku kî jî here careke tirkê jî em ê gelek malûmata bin û her cara ku çûn û hatina wana cem serok jî çêbibê em ê derkevin em ê tehlîlê xwe ser ser hemû tiştî deynin. Taban hûn dibînin çi şerekî xas çêdibê niha û tirk gelekî muhawele dikin lîstika bikin no serok û milet û û qiyada eskerî wana kê wa dûrî hev bikin. We dît beriya du roj sê roja şerê bi taybet min ser mesela Efrînê wana kê jî çawa çêbû û hemû leystik bûn. Niha û du deqî dî tirkê em ê behsa va meseleyê hanakê jî bi kurdayî kin. Ji ber ku wext jî gelek diçe ji bo em karibin em milet jî bibin hinek pirs û bersivê wanakê bidin ser va tiştê ku me niha gotî. Taban we dît şebab kes navê kesekî ji min re nenivîsêne wanakê min şixul bi kesekî nîne û ez meselê şexsî ez dûrî wa me nîhaîyen û diho tiştê çêbû ew na yanî ew xeletiyek bû ser weşana min çêbû admina Evê hene hemû derxistin û keza mewduê min ne ew bû, mewduê min bi şerê taybet bû. Û şerê taybet min dixwest ez bêhtir şîrove bikim û wina û di rojê werê de ez ê bêhtir şîrove kim. Yanî ez ê niha tiştekî ji we re bêjim gelek muhim e. Em ê qulibên ne hûn bixwazin erebî jî cem mişkile nîne. Bes her me bi kurdî berdewam kiriye îro em ê bi kurdiya xwe temam kin. Yanî ev tiştê ku çêdibe hemû jî ser serokatî bê û li ser Rojava bê ev hemû şerê bi taybet e û tiştna çê dibin jî gelek milet fêm nakî. Ez ê niha nuqteka xaleka herî herî giring ji we re bêjim ji bo hûn fêm bikin no gelek jî heta hinek hene ji îdara zatî bi xwe de jî dikevine şerê bi taybet de bê ku xwe bizanibin yanî di siwan li Ewropa bin wala di hundir de bin wev tiştekî ne no wela mê bê milet an hinek an keza xayînin na dikevine bi şerê bi taybet de ê miletê ê ku mîtê tirka çê dikin min dûn min dûn ma pê jî zanibin. Taban eve gelek muhim e û giring e yanî. Ez ê niha ji we re şîrove bikim çi li Efrînê çêbû? Çima hey hat ala esas û ew çîrok hemû derket. Çi selfe ye, sebeb çi ye hemû ev nakê çêbû. Xaleke gelekî muhim heye, gelek nizanin çi ye ev mesela hana. Meselek bi kul wuduh ez ê ji we re bêjim çi ye. Mîtê Tirka lîstikeke gelek gelek gemar dileyzê, ji ber dixwazê ji dinyayê hemûkî re, taban ew niha şixulê ser çi, hikûmeta Colanî bike hikûmeteke resmî Sûrî. Û ceyşê Sûrî hemû jî bike ew ceyşê ku çeta wana kê hemû ka bike yek ceyş. Û navê bike ceyşê Sûrî heger vê hikûmeta Sûrî îtîraf pê bû diweliyen ew ceyş dibê ceyşê Sûrî wexta seyterê ser Efrînê dike ew ceyş. Û heta welew Ebû Emşat bin û ma Emşat û Hemzat wa bin cilê xwe guhartibin jî bes navê wa Demc bû navê wa bû Ceyşi Sûrî. Li vê derê piçikekî zehmetbûneke gelek mezin ji Qesedê re çêdike ino nikaribê bi şer wa menatiqa bistênê wa wina. Wê dewletê dinyayê hemû kê bêjine de bisekine ti şerê hikûmeta Sûrî dike ya ku me îtîraf pê kiriye û ya ku em alîkariya wê dikin ku ew Bibê hikûmeta resmî ya Sûrî musteqbel fe Qesedê mecbûr e di wî wextê hanakê de mufawedata bi wan re bike. Li wê derê ser esasê Efrînê û Girê Spî û serê Kaniyê Qesedê wê mecbûr be gelek tenazulata bike ser tawla mufawedata. Heta ku Efrînê vegerênê û Girê Spî vegerênê û Serêkaniyê vegerênê divê gelek tenazulata bi petrolê bidê, gelek tenazulata bi Reqayê bidê, gelek tenazulata bi Dêrê bidê, gelek tenazulata bi meselê aborî de bidê. Divê gelek tenazulata jî di meselê heqê mafê Kurd bidê. Gelek ji dewletê dinyayê hene ê ku got qesedê got sekna. Yanî beriya di meha me honî vekê wexta em derketin û me goyê serêkaniyê bin ala fikra ştegalî rast bû. Wê biribane jî. Û bi tirka re em ji Amerîkî û tirka re gotibûn gotibûn ku mesela ku tirk û çete ji serêkaniyê û girê spî dernekevin ji ber ku Şerq el Furat hemû ew mehmiyê bil esasen duweliyê ye. Ji Amerîkî bi xwe re gotin got ku hûn tirka dernexin û çeta ji serêkaniyê dernexin û girê spî dernexin Xîlalê 24 saet de em ê lêxin û em ê derbas bin. Fe evna muşkila we ye. Dewletê dinyayê hatin dewletê dinyayê hatin û û û wasekinandin. Yek deqa dibê deng li vir nîne. Na deng heye. Velê hêja biakidin ji min re ji YouTubeê deng heye. Deng heye li YouTubeê zehmet nebê. Na deng heye ser YouTubeê deng heye. Baş e. Fe li vê derê çi çêbû ev lîstikê hanekê hemû ki niha çê dibin ji bo ku Qesedê nehêlin herê Efrînê bistênê û nehêlin bi taybet Girê Spî û Serêkaniyê jî. Ji ber ku wexta mufewadata rûnin ser tewla mufewadata wan kê metalib yanî meyzênin niha ku îdara zatî Serêkaniyê destê wê de bî û Girê Spî jî destê wê de jî bî û Efrînê jî xilas bike û herê bi wan re mufewadata bike. Wê mufewadatê wê çawa bin hikûmetê? Wê mufewadatê gelek qewîn bin. Mentiqa hemû kamil destê wê de ye û petrol destê wê de ye û hemû cih destê wê de ye. Yanî ew tenazulatê ku em bêjin tenazulata nake nîhaî ye. Mêzêne Tirk û mît çilo difikirin bes miletê me çilo difikirê. Ema wexta ku eva hana Girê Spî Dewleta Sûrî yanî min ha bêjin dewleta Sûrî li gorî ew difikirin û Serêkaniyê jî dewleta Sûrî bikeve tê de û Efrînê jî dewleta Sûrî bikeve tê de ê ku wa şer'inandî û keza wan e. Wê mewqifê wan e ki di mufewedata de gelekî zeîf bê pêşiya wan e û Tirk jî wê karibin gelekî metlebê Kurda bêne gelekî gelekî binî ser vî esasê hana. Ji ber wilo ev meselê hana ki hemû Derdikevin û ev pirsgirêkê hene ku ev mîtê tirka ku li wilo dirawicênî. Taban li vê derê ez ê careke tirkê bêjim. Gelek jê ji îdara zatî jî li Ewropa jî û li hundirwê Sûrî Rojava jî gelek ketine lîstika mîtê tirka de û ser wa dimeşê. Li vê derê em nabêjin ew xayîn in, na, ne ku mesela xayîn in. Mesele ku tê bi wa leyistin. Yanî we dît çi çêbû beriya du roj sê roja û ew propaganda çêbûyî û derketin û û bi dahol û zirna û va el emn el am ê hey'a hat û û derket Uso ji pêşiya xelkê hemûkî çi digot digot cêş el wetenî nema hemû me hel kir û ew nakê hemû ev nakê bû navî nekê cêş el dewle Sûriye û heqîqet ev tişt nîne wan e. Niha tiştekî dî gelekî giring heye ji bo hûn zanibin. Colanî tu quweta wî wilo nîne. Colanî grûpek çêkiriye û belkî we di vîdeo hemûka de dît li vîdeoyê wana meyzênin wexta çûne yê Tartûsê, wexta çûne Latqiyê, wexta çûne Şamê, wexta çûne Swêda, wexta çûne Der'ayê, wexta çûne Hemayê, wexta çûne Humsê. Nefsa wî grûpî ye û nefsa wî sîlahî ye û nefsa wa seyarena sefek di vir re ye û sefek di vî alî re û sefek di nêvî re ye û diçine hemûkî bes tirk wilo ji wan re çêdikin propagandeke îlamî ji wan re çêdikin ino va miseytira ser Sûrî hemûyî. Ew nefsa wê mecmûeyê ye diçine hemû ciha eskerê wa wilqas nîne û gelekî zeîf in jî û nikarin seyterê ser Sûrî hemûyî bikin. Fe ew lê digerin wa dibine vî bajarî û dibine vî bajarê dî û dibine vê ciyê Tirkê û wextê Efrînê jî çêbû ew nekê nefsa we nekê ew birine Efrînê jî û nefsa çîkê her çî dikin çi dikin mîtê Tirka her bajarekî ku çinê de nefsa folklorê wê mentiqê jê re derdixin jî. Yanî çûne Şamê arada Şamî ye jê re çêkirin. Çûne Hemayê. Nizanim çûne ku derê Sahat el-Asî û cem Newaî re wana û di wir re çûn û ewna çûne Latqiyê di ber behrê re û ewna çûn û elesas û miletê Elewî û ewna jî anîn û derketine. Evna cem wana kê li Swêda nehiştin. Li Swêda li cem ma Rojava û li Swêda çênebû. Fe ew hemû propagandeke îlamiye û alem hemû ketiye tê de û tu dibênî ev menberê me yî mezin derdikevin û Seyîd Ehmed Şerah û keza û hikûmet cedîde û îza ente tib kemelt û amel. Ya hebîbî û ne tiştek hatiye guhertin û ne tiştek tê guhertin jî û ya herî muhim û giring hêzêne. Îro beyan ji Ehmed El Oda derket li Der'ayê got em sîlah teslîm nakin. Beyan ji ehlê sahil wanakê derket la yumkin illa bi iqlîmekî ew jî qe razî bibin ew na. Yanî Ehmed El Oda giha Swêda û xelas weke min ji we re gotî. Û mentiqa me yî Şerq El Furat jî mentiqa me yî Şerq El Furat jî esasen ne pê re ye ew na. Yanî em bikin nekin bi kêfa me bê ne bi kêfa me bê weke min ji we re beriya du sala gotî Sûrî bi ser parçebûnê de çê tê, diçê û hel nîne. Parçebûn a ne federaliyat û konfederaliyat û ew na. Weke min ji we re digot, min digot ekter şî ku ez gelekî gelekî wilo yanî aks dibêjim û ew na belkî em herine konfederaliyê. Federalî esasen ez ne tefkîra min de ye ino wê çê bê jî û ti carî çê jî nabî. Em li Sûrî diçine bi aliyê Parçebûnê ve. Sûrî wê hemû werê parçekirin û wê bê yan çar dewlet weke min ji we re gotî beriya niha yan çar konfederalî yan wê bine pênc. Ji wê hûn hûn zanibin vî tiştê ana. Heta niha jî ez li cem iştexaliyê xwe me beriya du sala ê ku min nas dikê û behsa wî mewdûî hemû kî dikir û min ji we re me şîrove kir xota jî wê çilo meşê û çawa wê parçe jî bê min hemû beriya niha gotiye. Fe bila kes evê tirkê xwe qurre neke û dernekeve û elesas niha tiştek iktîşaf kiriye. Û min gote we wê çi edewata jî wê hemûk bê wê werê parçekirin. Fe ji ber wilo xweşik zanibin. Em li Sûrî bi aliyê parçebûnê de diçin. Û weke min ji we re gotî, xisûsen îdara me yî zatî, gelek şexsiyatê di nav we de hene şaş dibin û dixelitin û bi şerê bi taybet li gorî mîtê tirka dimeşin, hey ji xwe hebin, ji ber hûn dikevine leyîstika de bêhemdî xwe. Û ev tiştek gelekî muhim e û giring e. Û banga min ji we re hûn li xwe vegerin. Ez bi hêvî me hemer yekî di wir de cihê berpersiyariyê bê di saeta tenê bi xwe re rûne. Di saeta rûne rexna xwe bike, xwe biqeyimîne. Yanî ez carna jê di heftiyê de saetekê di saeta ez dirûnim, ez xwe diqeyimênim, ez xwe dimeyzênim, ez xwe rexne dikim, ka me bi eyla xwe re çi kiriye, ka min li şolê xwe çi kiriye, çi ez xisirî me, çi min feyde kiriye, çima min bi eyla xwe re wilo kiriye, çima min bi zarokê xwe re wilo kirine û ser wê mistewa hene ke ez derdikevime ji derve jî nefsa wê ne. Xwe vegerin du saet, sê saeta her yekê li halê xwe bi xwe re rûnê û selbiyatê xwe li halê xwe deyne. Wî wextê hene ke hûn ê gelekî pêşkevin. Ji ber ku gelek ji we bi rastî jî teqîmeke gelek gelek jê re divê. Li gorî fikrê serok û tiştê ku min îro şîrove kir jê wewna û tiştê ku hate gotin û got gaveke gelek gelek baş daye bes gelek kar ji we re divê. Kar ew kar çi ye? Karê ku tu nava xwe paqij bikî. Û ev bangasa Abdullah Ocalan e, Serok Abdullah Ocalan e yê ku ji berlemantiyê me yê Dem Partî bes gelekî fêhm nekiribûn jê, min jê fêhm kir. Ino mesela ser Rojava wexta gotî gelek gavê mezin avêtine bes hê gelek kar ji wan re divê. Teyib ew kar çi ye? Şer e? Na, şer bi qewet in û dewletê dinyayê hemû dama wa dike û teknîkî pêş ketine. Çi diye naxwe? Meselê karê tenzîmî ye. Hê gelek kar ji we re divê. Hê divê hûn ji wê eqliya partiyê derkevine eqliya dewletiyê. Ez ji we re wexta ez dibêjim Sûrî bi ser parçebûnê de çi mena wê nake. Divê tu nema teserûfê bikî tu weke iqlîmekî biçûçikî. An teserufek dikê tu weke partiyekê an tu weke îdarekê divê tu li xwe meyzênê ku tu bûyî weke dewletekê û tu gavê xwe û gavê xwe yî siyasî û gavê xwe yî duwelî tu li xwe meyzênê tu gelekî ji wilo meztir î we gelekî biçûçik li xwe meyzandiye. Û ez vêna bi rastî ez bêjim hûn heta niha jî gelek bitirsin hûn û gelek biçûçik li xwe dimeyzênin bes hecmê we ji wê nerîna we bi gelekî meztir e. Ez bi hêvî me hûn li xwe xweşik li xwe vegerin û li xwe meyzênin hûn gelek mezin in. Hûn ne bes cem yanî meseleyê dewletê dinyayê ne hûn cem miletê Kurd gelekî mezin in. Yanî kê ez bawer im yanî hemû miletê Kurd bi General Mezlûm Ebdê re girêdayî ye. Hemû hijê dikin. Hemû qiyadiyê her yê mezin yê tê de çendekin û ewnakê hemû miletê Kurd bi wa ve girêdayî ye. Bes ê dereca di duwa û siya û çara gelek ji me nerazîbûnê wa nake ser wa hene. Bes tiştekî gelekî normal e. Divê xwe şikun li xwe vegerin û divê heta evê dereca siya û çara û pênca wana li xwe nemeyzênin ku hûn partiyekê dimeşênin. Ew merhela ku walla we partiyek dimeşand, walla we di bajar û sê bajarok westandibûn û we li vî alî wilo piçikek tîcaret dikir û li wî alî we piştin şixulin dikirin, we çîk dikir û we li xwe nedimeyzand ino ya heye siba em bibine fi'len iqlîmek yan em nebine iqlîmek ew merhela we derbas kir. Divê hûn niha li xwe meyzênin, meyzênin. Hikûmeta Sûrî de hikûmet Tenzîm El Qaîde ye û ti carî jî di hejiyanê de jî nabê hikûmeteke şer'î û nabê hikûmeteke demokratî ji ber ku mesela mesela fikrî ye. Ê ku Ceyş El Wetenî ewnakê hûn bi xwe jî hemû jî zanin dizin û rovî û çeqel û çetelê dinyayê hemûkî ne û nayê qebûlkirin ti carî û ti carî jî nikarin xwe biguharin ku ew bibine bedîlê hikûmetê. Û ew bibine demokratî an rêveberiya Sûrî bi şekil kamil jî bibin. Quwatê me ê li cinûbê Sûrî ne wilqasî pêşketî ne. Ê Durziya û ê vayêdî Tirkê jî û ededê wa kêm e gelek. Quweta herî şer'î û bi qewet û bi hêz û bi demokratiyet û miletê di nav xwe de hemû qebûl kirine çi ereb bin û çi siryan bin û çi aşûrî bin hûn in. Hûn ê şer'î û ê mumessil heqîqî ji dewleta Sûrî bi hemû kîrine. Û heta ku Sûrî parçe jî bû û ez bawer im wê parçe bê mecal tê de nîne, kes şer'î weke we nîne ku werin pê re talî îtîfaq bikin. Fel xwe nemeyzênin, xwe li xwe nemeyzênin, hûn tiştekî biçûçik in, hûn tiştekî gelek gelek mezin in û ez bi hêvî me Ev bangeha min gihawa, xisûsen îdara herî mezin li Rojava de. Û ev bangeha bangeha Serok Abdullah Ocalan bû, bes hûn zanin mixabin Serok di tecrîdê de ye û Serok di di zindanê de ye, nikarê wa bangeha bi şîfra ji we re dişiyênî. Û wexta bi şîfra ji we re bişiyênî û hûn jî nikaribin wê şîfrê vekin û fêhm bikin, vê cav bû meseleke gelekî mezin. Ji ber wilo ez şîfreyê ji we re divekim û ez ji we re dişiyênim. Serok gotiye we gavne gelek mezin avêtine. Bes hê gelek kar ji we re divê û karê di nava xwe de bikin û xwe rast bikin. Evna gelekî giring e. Heger hûn dixwazin biekidin ji va gelekî hesanî ye. Niha ez ser YouTubeê jî dibisênim, ser Facebookê jî dibisênim û li welat Rojava hemû guhdarî min dikin wina. Gelekî gelekî hesanî ye wa berlemantiyê dem Partî re biştexilin û bêjne wana kê ev ştexaliyê ku Selaheddîn li Kurdî dibêjê rast e Serok wilo gotiye û wî wextî li me vegerin. Beyanê derxin pêşiya alemê hemûkî ku ez tiştekî nerast dibêjim an tiştekî xelat dibêjim û tiştekî ne di cihê xwe de bê dibêjim. Belkî wa guhê xwe li da parlemantiya meselen di xîtabata de tiştê ku gotin wana bes gelek hene însan ne weke hevdû ne li ber nakevin name çi ne ê Serok Abdullah Ocalan. Bes yekî weke ixtîsas xwendibê û yekî mutabaa kiribê beriya niha û di nav setra de û nav ştexaliye de karibê ku nama derxê ew karê wî ye karê ji we re bêjî. Ez bi hêvî me bangeha min giha. Û gelekî gelekî giring e jî û em ê gelek rojê jî Tirkiye jî careke Tirkiyê behsa wî nakin. Em hinekî gêsta jî derxin bi rastî. Yek deqa. Hê jî me bi sermayê em rehet nebûne wela. Ev muddeke. Ez bêvî me banga min gihawa û heleqe gelekî muhim bû. Em piçikekî dereng hatin ji ber lo alem jî kêm bû. Bes careke Tirkiye siba em karin careke dî em xweşiktir jî şîrove bikin ji milet re. Bangeh wê gihê mesela îdarê wayê dî hemûyî. Bes weke me gotî ez bi hêvî me wilo gelek pirsê me kurt bin. Ji ber ku wext gelekî dereng bû me jî derengî vekir. Hevalên hêja wexta ez gêsta derxim bes xeberê bidine min ser ser YouTubeê deng heye yan deng nîne ê mêvana. Ekê rekan kerem ka. Silav û rêz birayê Salah to mêvanê te re. Silav û rêz ser çawa. Serê ewlî Xwedê Teala emrê serok dirêj bike. Mamoste Salah te te gelek carî te got serok gotiye Rojava gavek pêş diavêtî û gavayê gelekî baş e. Belê. Kar ji wan lazim. Ew karê hanê ji kerema te re hema te ji me re xuyanî kiriba wek çi ye? û pirsyara mî dido dixwaz ez nas bikim wextê ku di civîna dikin dirin pê rûdinên ew tenê ne ya tescîl heye mîtê tirkî dişopîne bi wan rûdinên çawa ye? Ez ev her du pirsyaran tenê bû. Na na mîtê Tirkê bi wan re nîne min ev ji pirs jî kir paş min te anî bîra min. Mîtê Tirka bi wan re nîne bes heye cihê ku lê dirûnin û ew nakê tescîl hebê jî û ew na. Bes Azadiya serok gelekî heye jî no ji dewleta jê re hatiye diyar e ev tiştê hene. Ji ber wilo ti tesîr nîne ji ber ku ew heta ştexaliyê ku dibêje jî ştexalîne gelek normal in ji însanê adî re bes hemû jî weke şîfre ne. Yanî ev gotinê ku hatin gotin û keza wina hemû tiştê biçûçik min ji wa pirsîn, min tiştê biçûçik ji wa pirsîn jiyana wî çawa ye, çavî wî çilo ne, axiftinê wî çilo ne, şexsiya wî çilo ye, min pê gelek tişt derxistin wina. Vêca ev karê me ye ku em nama ji nav gotinê wî û herekê wî em derxin û em ji milet re şîrove bikin. Her ev pirsyaran bi Xwedê emrî dirêj bike û ser serê miletê Kurd. Spas birayê hêja. Gelek spas. Kekê Husên kerem ke birayê azîz. Merhaba xol. Merhaba ser çava. Ez pirsanek min heye. Fermo. Ez ez Efrînê me. Ser her du çava. û ez dixwazim ez dixwazim zanibim musteqbelê Efrînê çi ye. Yani te te musteqbelê Rojava hemî kir bes te yani te ser ew ê de nekir. Musteqbelê Tu zû de min nas dikî birayê azîz. صراحة بي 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 ما هكا روبرو متابعة دكم روبرو دشنم از دخوزم يعني زانبم شو يعني مستقبل عفرينيا شوية بركو باشا از باشا برای عزیز متابعه me bike û ez ê gelek car ez behs bikim wana ser her du çava. Bes mesela mewduê min ha mewduekî dî Tirkiye ye û ez feca ez biqulbên me ser mewduekî eva du sal ez behsa wî nadikim piçkekî zehmet bûn tê de heye. Ez bi hêvî me bes heta em mewduê xwe xilas bikin ser her du çava. اوكي فهمت فهمت Qurban هات خوش ser serêm ser çava. Keke Adnan kerem ke. Keke Adnan tu merî? تمام بتعرف بس من دوري غيري منها Na ki dora te kerem ke birayê azîz. ايه تمام سلاv rêz ji te û hevalên me yê temaşe dikin. Silav û rêz ser çava. Sualê min inkî belkî me yani ew سابق لأوانه لكن إدارة ذاتية هرو em di şerkî dane û şerkî giran dane û herû şehîd hene herû birîndar hene. Lakin di 13 meh de li Fransa em zanin civînek heye Îttihada Ewropî û şer'a û diyar zetî jî ew kirine ezîmet kirine cem xwe. Hel tera hazirtiyê îdara zetiyê piştî em dibê Efrînê dibê dawsîsî mehê. Jê pişt de agirbest di bernamecê wan de heye tune yek ê dudiyê. Birayê Ezîz tu pirs na ji min dikê ew pirs xasin bi îdara zatî eger reqema wa cem te hebe telefona wa bike dikarê wa pirsa ji wana bikî. Rastî jî ez nizanim ji ber ku ez ne endamê îdara zatiyê me û ez ne berdevkê wa me jî. Tamam Birêz Salah ekîd ez terin baş nas dikim. Ê dudiyê belkî do û pêr ez ji ewilê ro de heya niha her dem ev tera me. Yani îna gav gav ev tera me. Vayê dikevin şaşbîna û xeletiya û xiyan kir te got belkî ne xiyanetiyê na heta seroketî berî vê kitabek di nodî diya de derxist el xeflê wel xiyanê hevna dikevin xefletkê yani sayê lakin xeflet dixwe dikevin hew jî karî xiyanetê dikin bi uslûbkî la şuûrî Rast. Heva dudiyê bes em ew ê bi hevalên xwe de jî û gotinê te dike ez 100% teqîmê min û nêrînê min ez 100% bi te re me ez jî destê xwe dikim destî te û û her bijî ji te re. Qurban spasiya te dikim birayê azîz. Gelek spas. Kekê piştî wî nake wela navî ez û tu kerem ke. Silav û rêz. Silav û rêz ser çavê. Başî. Ser serêm ser çavê. Ez dixwazim bes tiştekî bêjim ji gelî me re. Gelî me pêwîst e va va karê hane siyasetê û herê bi ereba re bipeyivê û biaxife û vê re bide û bistîne vî karî berdê. Ereb te heqî nade me. Vî karî li kesekî wek mamoste biterkîne, wek îdnê biterkîne siyasî vî karî dikin. Te me re bona re meke. Em zanin Tehran û Bexda û Enqerê û Şamê te heqî nadine me. Em zanin em kê heqî xwe bi zorê ji wan re bistîne. Mafî xwe em kê bi zorê ji wan re bistîne. Em vî tiştî lazim e gel gişk jî vî tiştî zan bê. Pêge vî yeqînî, pêge eva yeqînê. Va tiştekî pirî girîng e. Miletî me hîn dore nizam bi alê wana re dike, wana re nîqaşê dike. Va tişta pir tiştekî pirî gelekî şaş e, gelekî şaş e. Gelek bira bêdin wê yeqînî ji bilî Kurdistanê xelasîbûna xelasbûya me tune nîne. Ez rica dikim. Ez tême destî îmana mezin û tême çavê yê mezin ê çûçek. Xwe bikin qeçik xwe çavê dijmin kin û kêr kê bûn. Rehmê li dijmin mekin. Vana ta mafî nadin me. Mamoste min te dirêj kir ez bes xwim tiştekî ji te bipirsim. Pirsê min av kir. Mamoste hîn tu dibê ti xeyalî Tirkiyê ji bilî êrîşê heye? Na ti xeyarê wê nîne û êrîşê jî nikarî bikî. Êrîşê jî Ti xeyarê wê nîne. Ji ber ku di hindir Tirkiyê de yanî tiştek Tirka girê hev nade ji bilî êrîşê. Tirk di hindirî xwe de ji hev ketine. Muarede û nîzamê yanî hindik wan pêke herbeke ehlî. Rast e. Yanî ew mecbûr e êrîş bike, mecbûr e êrîş bike, mecbûr e. Ew êrîşa dibêje nikarê jî bike û ew ne zehmetbûne gelek e ji ber ku şerekî navxweyî de wê çêbê gelek mezin. Ji ber were niha zû em behsa vê nakê bikin ka meyzê nod merhela werê de wê çi çêbê. Û min ji we re got, min got Tirk di xeyalatê we gelek nînin yanî Tirk gelekî ketina astengîke gelek gelek zehmet de. Û çi qasî wext bi wir de herê gelekî dibê ji salihê me çi Rojava jî bê û çi li Bakurê Kurdistanê bê. Û weke dibêjin siba zê behsa vî tiştê hene kê ji hinek şexsiyat nema hene di dem partî de jî ne û di hinek partiyê dîtir kê jî hene niha tişt ne leystikake gelek xirab dikin bes ware necahetê nayênî ez vî tiştî zanim ino muhawele dikin niha ku ku hilûl ne ew herin bikin ji bo feyda xwe yî şexsî û partiya xwe wana ev tiştê hinekî qet qebûl nabê bes siba di siba ez ê xwe şik behsa wana kê kim û em ê waş gelekî jî şermezar kin. Bi xwedê mamoste ey ji Kobanê me biyê. Ne Tirkiyê bê, binê ne Tirkiyê bê mamoste heyran çavê te. Ereb 10 roja konê ser nigê xwe bisekinê li li hember Kurdo. 10 roja tenê. Bira bes bisekinê. Bira bes li li Du roja nikarî bisekinê, du roja. tenê. Du roja Du roja nikarî. nikarî bisekinê. Ne 10 Ev roj, du roj. bînamûsana çito çilo Tirkiyê pêş wana dike, çilo êrîşê ser Kurdan dikine. Em zan çi qas ceman in, çi qas ceraset bo cesaret wana re nîne. Rast e. Silav birêj te. Bes erebê di nav me de ferq in. Ê di nav me de ê Şerqil Furat wana û na ferq in ji vayê dî Tirkiyê gelekî. Gelek spas birayê hêja. Kekê. Wek hevin mamoste. Min bi xêr û xweşî re. Min bi xêr û xweşî re. Silav birêj. Kekê Şevîna Azadiyê kerem ke. Şivanê Azadiyê efû. Êvara bi xêr. Êvara bi xêr ser çawa. Hûn çawa tev de baş in. Bangewaziyeke min heye mamoste Salah. Bangewaziya min giring e gelekî bo miletê Kurd yekemîn. Em naxwazin felsefe bikin gelekî jî û û xalê xwe jî derxe Ferhan heke zehmet nebe. Bangewaziya min ji miletê Kurd re hemû heye. Tim em dibêjin guhdarê mamoste Salah bin. Zêdetir neçine tima Nesîdî. Karî wî heye sane el exbar e. Wê xwe bidine wî nakê. Bila axiftinên gelekî baş bigihine wî miletî. Wê xwe bidine mamoste. Zêde neçine çep û ne rast. Naveke wî heye, armanceke mamoste heye gelekî qewîn e. Kes weke wî nake ne her çar parçeyê Kurdistanê jî. Yekemîn ew kes e. Em hêvîdar in her çar miletê Kurd yanî her çar parçe guhê xwe baş bidinê de û nekevine şerê xas de. Silavê min gelekî ji we re hene û şeva we gelekî min ê xweş. Ser çavê min ezîz gelek spas qurban. Ser çavê. Oryaf dibêjim gelek gelek em rast xwe Silav û rêz mamoste Selah. Silav û rêz ser çav. Axaftinê bi soranî bikem asayî ye? Muşkilê hîç nîye min tê degim bes zor biraderanî li weşanî tê nakin. Bes em tercûme dekim muşkilê nîye kaka bira. Baş spas yek pirsyar min hene. Pirsyar min ciyawazîye beynê Başûrê Kurdistan û Rojavayê li rûy siyasetî nêwdewletî çi ye? و ئایا بۆچی جەنەراڵ بەڕێز مەزڵوم عەبدی هەمیشە دەڵێت ئەو تەجروبەی باشووری کوردستان ناکرێت بۆ ڕۆژاوا؟ لەبەر چی؟ هۆکار چییە؟ ئاخر کاکە تەبیعەتی دیمۆغرافی و ئیقتیسادی لە باشووری کوردستان و ڕۆژاوای کوردستان زۆر جدایە. هەر فەرقیان زۆر زۆرە. لە ناو خۆمان زۆری عەرەبی هەیە. لە ناو خۆمان جوغرافیەی مە پارچەیە جودایە وەکی کوردستان یەک پارچە نییە. دووەم تشت وەزعی عێراق و سووریە ئەوەی ژی زۆر زۆر جدایە وەکی یەکتری نییە. لۆ ئەوها ئەو حەلەی لە کوردستان کوردستانی باشوور نابێت تەتبیقی بێ لە کوردستانی ڕۆژئاڤا، کوردستانی ڕۆژئاوا دەبێ فیدرالیەک گەر هەبێ فیدرالیەکی جوغرافی بێ لۆ کوردی خۆمان زۆر لە شام هەیە، کوردی خۆمان لە زۆر لە حەما هەیە، کوردی خۆمان زۆر لە لاتقیە هەیە، کوردی خۆمان با 100,000 لە ئەو ناو عەرەبەکان لە جیدی هەیە. ئەوانە ناتانن ئەمەژی بڵێن وەڵا ئەمە سینۆری کوردستانی تەواوی چا دەکەن و ئەو کوردەکانی مەسەلەن عەرەبەکانی ناوخوا با بڕۆنە ئەو لای و کوردەکان وەرنە لای ما ئەوە تشتە نە ئینسانیەژ لۆ تەبیعەتی دیمۆغرافی دەبێت چارەسەریەکی دی جدابێ وەکی کوردستانی باشوور نەبێ لۆ ئەوها بەس ئەوەژی ئەو مەرحەلەیژی کاکە ئەوەی ژڕۆی. ئستا سوریە پارچە دەبێ مەجال تێ نیە لۆ ئەوها ئەو قسەژی زۆری ئەهمیەتی نەماوە لۆ بزانی ئەوە کاتەک بۆچی نیزام هەبوو وەچی کە باسی مافی کورد دەگرن چ حکوم زاتی بێ چ لا مەرکەزیە بێ چ فیدرالی بێ ئەو تشتانە بێ بەس ئێستا یعنی سووری دەڕێ پارچە بوون وەختای وەچی پارچە بێ سووریەوە ئەو تشتان نەمای تەطبیق دەبێت تەواو. باشە زۆر سوپاس مامۆستا سەڵاح ئای ئەو خاکەی بەدەست تورکیاوەیە حالیەن لە سەریکانی ئەو شوێنانە ئایا لە داهاتوو ئەکەوێتە ژێر دەست ئومەم متەحیدە یان ئەگەڕێتەوە بۆ دەستی کوردی خۆمان؟ نا دەست دەگەرێتەوە دەستی کوردی خۆمان 100% ئەوە بەس کاتە ئێستا. Gereke berî du mang ketiba ew xaka ketiba destî Kurdî xoman bes ewe Amerîka û Ferensa û Brîtanya guftugoy leger Turkiya kirdin û ew kata Turkiya razî bû werê derê we bes zor muşkiley derîna û tetbîqî nekird. Bes Kurd detanê ista be du saet hemûy wergirêjî. Ew her hîç nîye ha. Bes meseleke duwelî ye. Temaşe kin li Dîmeşq çi debê, her ew hikûmete dirust debê nabê ewa fikrî ew dewletan e ha ne fikrî min e. A min be fikrî min qet hikûmetî Sûriye çênabê û ew hikûmete her demînê we hikûmetekî îrhabî û feşelî dînê we û Sûriye parçe debê mecal tê nîye ew kate mecbûr e Tirkî derbiçê û tewaw. Ey baş e la rûyê iqtisadiyê û eger sibey Rojava kiraya îtiraf pê kira beşî xwe eynen li hikûmetî merkezî Dîmeşq were girê li rûyê iqtisadewa hissey xwe were girêt hissey darayî Kaka we çi emin debînimewe qet hikûmetî merkezî Dîmeşq nabê we çi Iraq ewa Di royê parçe bûn. A. Di royê parçe bûn. Ew hikûmetî istayê durust dikin hikûmetekî wehmî ye, hîçî nîye û ne eskerî heye û ne qewetî heye û ne iqtîsadî heye. Ew du manga sê manga heta ista hemû mozafekanî hikûmetî Sûriye parekey mûçey wernegirtine. Hîç. Mûçey nîye. Ne Siûdiyeyê dedê, ne Îmarat dedê, ne Tirk detanê bîdê. Ew welata çûwa layî parçebûnê mecal tê nîye. Her sahiliyeke niqahet qet qebûl nakin hukmî sunne. Û Cunûbî Sûriyeyê jî her ewha. Ew welata hîç nemawe tewaw parçeyî debê bes mesele meseleyî kate ista debê çawerê kin. Ema kurd natanin hîçî bikin bes çawerê kin. Xwe parêzinewa û çawerê kin bes. Mamosta Selah zor spas dest û dem xoş temen dirêj bî temen dirêj bî katek xoş dem xoş xwafîz. Şoçî şad serçaw. Xoşka Firdos kerem ke. Şev baş mamoste, şev baş we hemû re. Şev baş serçava. Zor spas ji lifê te û girîng re. Bi Xwedê çend rû ez nikarim te re têkevim ji ber ku maşallah nîvanê min yani hebûn û telefonên me jî hebûn. Welakin sualek ca me heye bes ez nizanim kesî ji te pirs pirs kirî pirs nekirî dibe vî deholên be yani. Kerem ke. Te qusirê me av kê zehna pirs kiribê leno ez niko ketim lifê. بالنسبة لما يقال سد تشرين برأيت كينغ هاف شروي خلص بماموستا Xwedê şer û lol qas nemaye gelekî zîf bûye niha ne ewa bes em li wa dixin bi rastî em bêjin. Em bêhtir li wa dixin. Me dît nema hicûmî me dikin vêca em hicûmî wa dikin em teselûla çê dikin em keza em firokê xwe dişiyênin ê museyerata wana ji ber wilo yanî şer ew ne nema karin şer bikin. Bes yê bela xwe li we dixê em in bi rastî. Fe bawer dikim di heftî Tirkê gereka agirbest li wê dirêjî çê bibê bes merhele ye. Ji ber şerekî herî meztir û gewretir wê werî. Ez zanim bi Xwedê mamoste ez zanim wallah. Pirsek min din heye mamoste yani للتأكيد للتأكيد ما عندي يعني تزاني بالنسبة ji ملفي شرق الفرات را نظام بنظري ما ê dest Fransa keve Nav dest Fransa ketiye zû dem gotiye bine. Aha zîda ketiye. Zor spas Destê Fransa de ye û nema kes dikeve hereketê ji xêra Fransa. Zor spas ve teekkedu temamen Kurdê me bi ser kevin Kurdistana mezin tê û zor spas ji te re mamoste. Dilê xwe de te zor spas dikim. Xwedê te bêle. Kekê Metîna. Heya niha ez ne elmî min da kevim ez ê mekê Baş ez ê te daxim. Zor spas we hemû re. Kê Metîna kerem ke birayê ezîz. Silav rêz, şeva xweş, mijara Silav rêz ser çava. Rastî kekê Selah ez jî pirsê min jî hene û hinek agahiyê min jî hene dixwazim belkî alîkarî be. Îroj. Em civîna me hebû yanî em top bûn em hevdû kom bûn. Ji agahî ji me re hatibû. Serokatî yanî gotiye 15 mehê dibêjin wisa dibêjin ew ê vîdeokê çêbike parve bike. Piştî vîdeoyê heftakê ge dernexist ya malê bi fizîkî dernexist malek normal bila gel zanibin an jî hereket zanibin ev tişta çênabe yanî tu lihevkirin an jî lihevdîtin çênabe berdewam e şer berdewam e û dibêje yanî bi ber xwe bidin bi gelê xwe re konferansa çêbikin bi hevdû re civîna çêbikin yanî dibêje her tiştî nespêrin min yanî ez karê xwe dikim lê bila gelê min jî bila gel jî karê xwe bike yanî li hevdû rûnên bi hevdû re şîrove bikin axaftin bikin tişta li hev bikin û pirsek me heye keke Salih ev ew kesên hat Efrînê ew kî bûn gelo yanî ew mexseda wana çi bûn kî bûn wê çi bikin pêşerojê de? Mexseda wana ez hêvî me tu vegerê vîdeoyê ji ber ku min ser YouTubeê jî daniye min cewab pirsiva wê da bes ez ê bi kurtî pirsivê dime te jî careke dî Tirkê bersiva mesela wana mîtê Tirka wilo dikir ji ber ku ew hikûmeta niha hikûmeteke gelek zeîf e û hêzê wê nînin û ew hêza dibê vî bajarî wî bajarî wî bajarî bes vîdeo û reklam û propaganda jê re çêdikê. Wexta derbasî Efrînê bû gelek miletê me jî keta şerê bi taybet de bi mîtê Tirka re û ji wayê bi rastî jî ku ew hikûmetek e. Tirk me çi dixwazin bikin? Dixwazin pêşiya alemê hemûkî diyar bikin ino ew çete û diz û çepel êk û şerê miletê Kurd dikirin ewna neman niha hemû bû hikûmeta Sûrî ji bo ku nehêlin hêzêt me yî Qesedê herin şerê rizgariyê bikin dijî wan e ji ber ku gelek zeîf bin. Hikûmetê dinyayê wê bê hûn tu şerê hikûmeta Sûrî dikê û ev Leşgerî henekî leşgerî Sûrî ye û divê hûn li ser mêsa guftûgoyê bi hikûmeta Sûriyê re va menetiqa wan nekê bistêne. Wexta tu diçê mêsa guftûgoyê û ew Serêkaniyê û Girê Spî û Efrînê ne destê te de bê ekîd bi taybet tê gelekî zeîf bê di mêsa guftûgoyê de û me Çika tirka ino karibê ku te zeîf bikê û wehmekê bidê bêva mêzêne kurd jî derketine pêşiya eskerê Sûrî û leşgerê Sûrî û dewleta Sûrî û bi dahol û bi zirna û bi alê xwe û wanakî qebûl dikin û ev pirsgirêkê ku hebûn jî xilas nemane fe mesela çareserkirina pirsgirêka Efrînê û Serêkaniyê Li masa ser masa siyasetê ya di niqibêna Qesedê û guftûgo hikûmeta Sûriyê re musteqbel û hedefa wê ku me zeîf bikin jî. Bes mixabin miletê me gelek keta wê lîstikê de. Kekê Salih fikrek me heye yanî ez lêborîn dixwazim belkî dirêj çêbibe. Yanî ew hatina wan e ez dibêjim belkî ji hêlekê ez çawa yanî ne baş bi rastî Lê bi qesedê re belkî hevdîtina bikin û wan çetana bê em ê hêla wan bidin Na heta ev jî ku qesedê wilo wî fikrê weke fikrê te bikê niha tu ketî lîstika şerê bi taybet de. Tu ketî bi lîstika şerê taybet de. Ji ber ku ev hikûmeta hanekê ti car nabê şerî û ê ku tirk dixwazin ku wênakê bikine hikûmeta şerî ya Sûrî ji bo ku te zeîf bikin. Ku terê guftûgoyê bi wan re bikî, te mucerred ku Efrîn ne destê te de bê û Serêkaniyê ne destê te de bê û Girê Spî ne destê te de bê û tu herê guftûgoyê bi wan re bikê û ew ne tu zeîf î. Ser masa siyasî û ev zeîfbûneke gelek gelek mezin e jî. Ya di dûwa ti carî di qenaetê min de ev hikûmeta ku niha behsa wê dikin nabê hikûmeteke demokratî û hêzeke şer'î di Sûriyê wan nekê de. Çima ez ê guftûgoya pê re kim? Ez ê li hêviya wê bim, ez ê di bin re bin re ez ê eleqata çêkim erê û keza û nekê bes ne bi şeklekî elenî û resmî û fermî ku ser min ser min werê hesêbkirin siba. Belê spas gelek sax bî. Serkeftin ya me ye Tirkî mecbûr e bi me re rûnê, bi me re rûnenê ew ê xerab bibe. Zaten ji niha dest pê kiriye di nav xwe de ew milliyetçî em ê bêjin dixin zindana ê li hemberî Erdogan derdikeve. Ew ê bi hev wê bi xwe xwe bi hev kevin. Em ê bi ser kevin înşallah bi îzna Xwedê. Ser her du çava. Xatirê we şeva we xweş. Şev xweş ser çava. Kekê Ferhan kerem ke. Êvar baş. Êvar baş ser çava. Karê te pîroz dikim û şeva to mêvana xweş be. Mamoste tiştê diyar e ji berê de jî û ana jî di gava serokatî vî şeklî diaxive em em berê dizanin. Şexsiya wî me nas kiriye bê çawa wî çilo yê. Mişter vîdeo kişand 25 deqe bûn. Sê deqe bûn tişkî ro mişter şand ez bi hêvî min dikaribe carkê derxîne. Baş e. Ez ji te re bişînim dîsa ji ser Messengera a Facebookê û dixwazim ez bi hêvî min vayî min dengekî serokatî hazir kirî hûn karibin lê guhdar bikin baş. Ser her du çavan. Bes ekî de ne niha ji ber ku wext gelekî dereng bû û ser YouTubeê jî niha teqrîben zêdeyî saetek û 40 deqe çêbû. Em ê biçikekî dî jî hêlin û em divê ser YouTubeê wana bigirin. Birayê hêja ji min re bişêne dûvra zê derxim ji ber ku deng gelekî cem te ne baş e. Tamam heval ji te bişînim ez hêvî me her her rojê dikaribe meqtekî biçûk dikaribe derxîne gelê me vî serokî nas bike axaftinê wî nas bike bê şîrovekirin bê çi qeysî şexsiya dijmin nas kirî û çi qeys zanîbû hilûla jêr deyne. Heta heta çi qeysî ki me re karibe biaxive mamoste li ser vî serokî me re nikare heqî wî nayê yekî yek ji sedî me re kare heqî wî bidê. Însanekî ku ku emrê xwe heme derbas kir ji bo vî gelî ji bo vî miletî fiqa zanebûn yanî yanî kesek serokatî nas dikin û pêr jiyan kirine dibêjin heta bi giyanê giyayê Kurdistanê zanibê çi giya li ku şîn tê û kîja qorzîkê û çi fêda wê yê û heme tişt yanî dîrokê ew wî bi xwe got carkê min lê guhdar kir Go Lenîn go Lenîn hezar sal go dîrok derxist derve go min 5000 sal min derxistiyê yanî min pênc carî li ji Lenîn xerabtir kiriyê. Ezameta wî gelek heye, şexsiya wî heybeta wî gelek heye. Hecêkirina wî ji vê axê vî miletî re gelek heye ji ber wilo ev tiştaya û ev tedhiyaya kirî ji ber vî miletî de. Baş e gelek spas birayê ezîz. Li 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 xwe xwedî derkeve û li gelê xwe û li miletê xwe xwedî derkeve. Her kes li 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 vê layfa te xwedî derkeve ki karibe parve bike. Wellahî niha vê êvarê min dora 15 20 carî min min parve kirî. Ser dirûpelê Facebook min parve kirî. Ya şebab ya heval no. Ez ji we bihêvî me her yek cem xwe parve bike. Em nekevin şerê taybetê dijmin de. Çi qes ededekî yanî her yek ji me deh heb li wê vîdya mamoste Selah guhdar bikin. Ez bawer im em ê bi xêr bin. Wê gelê me bi xêr be. Gelê me birçiyê, tiyê, êgê, êgê yekî ku jêr biaxive, yekî ku heqîqetê nîşanî wî bide û riya rast pêşê kê dê. Yekî ku jê fêm bike wê zanibe bê şaştiya wî di ku de yê karibe xwe rast bike. Qurbana çavê we me parve bikin, ji hevalê xwe re bişînin û rêz û silav û hurmet û şeva xweş. Silav ser çava gelek spas birayê ezîz. Kekê Kora ne? Kora. Dem baş mamoste. Dem baş ser çava. Di pirsê me hene. Niha 15 heyvê birêz Abdullah Ocalanê biaxivê ne wisa ye? Na. Ser leyfê. Na. Ne guhê derkeve gotin ê biaxivê ser leyfê. Na. Hmm. Tamam. Em ê Wê vîdeokê derxê, tescîlekê derxê bes. Ew qebûl nabe. Tamam. Video giçî ise المهم tesîrê wê çiqas ser şar'ê Kurdî hebe. Niha ê di Hiç qism em ê hiç tesîrê wê nake nîne û qebûl nabe bil esas. Yani em bêjin ê neftared ew bêjin silah çek deynin û nîvê Kurda bêje em ê çek deynin nîvê bêjin em deynanin. Kî wê nîvê Kurdayê bêje em ê çek deynin û nakê. Te raştiye çek? Niha ez nedibêjim raştiye çek. Heva wek nazre yani. Nazre nabe ev tiştê hene ku miletê Kurd ti carî çek nadeynî ev tiştê hene. Lê neftared em bêjin Kengî kengî miletê Kurd di jiyana xwe de çek daniye heta niha werê deynî. Ya ez jî nevêrim, ez jî dixwazim çek daneyne. Em bêjin lê neftared niha Neftared nabe cem me ev nake ev na cedeliyatê neftared çê nabe. Nadeynin ji ber wilo ez îftîradê nakim. Kurd di heyata xwe de çek nadeynê, îftîrad tê de çê nabe. Çima ez êv tiştekî ku. Ku çênebe iftîra dikim. Belê. Qisa te xelat e birayê ezîz. Ez bi hêvî me. Piçkekî xwe vegerê piçkekî. Hêzê eskerî kes nêzîkî wan nabe, çek kes nêzîkî wan nake bê, qebûl nabe ji miletê Kurd bi çi rengî jî bê û ne qiyadeyê Kurda jî. Tişt nene mere dixwazî yanî bielmê bipirsê yanî mere Başe mişkile nîne wanekî bes ne bi iftiradiyetê nîne yanî natê bêjê min ka were ji min re behsa tavikê bike rojê bike wê ji wê ji rojava derkevî. Belê na trast na Nabê ez cedeliyê nikarim nîqaşa tiştekî bikim yanî kengî wê derkevê Tiştekî bi ji xêra dîna pê vede nîne ku taliya dinyayê ino roj ji rojava derkevî. Roj ji rojhilat derdikevê ne wilo ye. Belê. Na ez gihiştim armancê xwe na spas dikim. Ser serê min ser çavê min. Bes pirsê didoya jî ew e niha te got Birêz Abdullah Ocalan dixwaze ê di re jî rûnê li Tirkiye meselen ê Lorî û ê wisa wana hemûka. Belê. Niha ez niha eva dixwaze meselen mewqifê Tirkiye daîf bike. Gawino gi bi me re biskinin Hewcetê şer namîne meselen. Em gizanin em rabînin ji bo azadiyê. Em Na rûnanin jî hewcetê şer mesela şer ne ku ew ê kin û ew şerê di nav xweyî de wê bi xwe derkeve yanî nav tirka wana de. Bes tê karibê ku çiqasî tu zerarê kêm kê. Ê belê ew dixwaze wana em bi aliyê xwe xin ji bo mewqifê wana deîf bibe. Belê rast e. Spas dikim Ser mamoste. serê min ser çavê min gelek bi xêr birayê ezîz. Cans. Cans kerem ke birayê ezîz. Êvar baş mamosta. Êvar baş ser çava. Em xelkê Serekanê giş kêfa me ji ser tê. Qurban spasiya te dikim. Sax be mamosta. Mamosta pirsiyarek biçûk ev sînaryo Efrînê wê Serêkaniyê dubare bibe? Na. Ji ber ku miletê miletê Serêkaniyê de nîne ku herin wê temsîliyê bikin û bi dahol û zirna pêşiya wan derkevin. Ji ber wilo min dikira ji te re gota ême miletê Serêkaniyê me kurdek dor dida ma em giş derketin. Erê ji ber wilo ma wê kê derkeve pêşiya wê mesrehiyê bike û dahol û zirnê ji wan re lêxe. Saeta te xweş be Ser serê min ser çavan. Mamosta. Ser çavan birê ezîz. Xwişka Reşa kerem ke. Êvar baş mamosta. Êvar baş ser çava. Çawa ye? Başim spas. Çawa ye çi dike? Mamosta sualê min ji te re eno wextî serok gotî eno xitwê rojava teqedem bi xitwê û ev tişta rind e. Xitwê didî ye yanî voyê êkê bibe. Ya te re qesdê wê herbê wala kemlet çi jê tê xwestin yanî çi lazim dike ke heta bi hedefî xwe gîne. Kemillet û îdare û qiyade. Serok zanê no meselê eskerî wana kêm gelekî pêşketî ne û marî qewîntir in la ser erdê. Bes wexta dibêjê gavina gelek mezin avêtina bes hê gelek kar ji wa re divê. Kar di mana wê nake dê ne karê eskerî ye. Mana wê karê siyasî ye. Karê şixul e yanî ê di nava xwe de ye û teslîh ê umûra wan e. طيب ايوه طيب اكيد تاج تشتك ده برسكم انه في اطار تقارب الكردي الكردي الشيخ بفيت تشتي هاي اللي تناي Na îşe xwe vê tiştî nîne ebeden. بفيت قلتني صاروك قلتي يعني Na na ebeden îşe wê pê شيخ tune. بيتنا يعني Ew behsa يعني her ew نحن behsa her جملات واحد يعني 100% Na na ne mesela wilo ye mesela di nav xweyî de ye hereka wa ye û rêxistina wa ye no gelek gavê gelek kar ji wa re divê ku serxwe bikin. Mesela Yekîtiya Kurdî Korî wana siyasî taban. bawer nakim. Erê mesela partiyê dîtir ke û Yekîtî û keza wana ez bawer nakim na. Ne qeza wî ebeden ji vî alî ve bû. طيب سؤال من û dû ka sualek yanî bes tiştekî yani. بس سؤال سؤالك هذا يعني في هناك اي دي اي مثلا بارتي دي تركيا طبعا اذا بدري نحف علي بارتي كما على فكره شوي هون همو جيزان حتى ولو از فكري حركه قالك ما زدنا في كردادا شرحتكم بس سؤال من الفيدري هر او بارتي دي تركيا شد استواده هي قوتها هي شعبيا قويا يعني مثلا هي زوايا عسكري قلق قلق بقوة حتى كو رقمك بن يعني ما نفع حتى السر علي سياسي شكستن ودهو خو صاحب كرن جي ائتلافي جي يعني ائتلاف سوري وانا فخوت نكرن براستي بيويك ايديولوجيا كوبي ماشين وفي فكري سياسي كوبي ماشين وخو بتركا قرتن هناك بس نبون ويا ترى وقت ودرنجي المشكلة جمتة بس دشكي ممستا بس جنب دنجتنا باش واضحة. Ka kerem ke careke dî biştale. Cemre mamosta me got ser vê tiştî li Efrînê çêbûye cokê çêbûye yanî ino xelk jî ket wê ew ê yanî we vira înan kirin ê helê wê çi ye yanî ino xitwê didiyê. Helê wê nake û bawer nekin jî. Û em jin de jî venegirin nefs li nuqta yanî ê eceb çi ye. Muhim hûn baweriya we bi kesekî newê û ji xeyna ku ya muhim herî muhim ino baweriya we bi kesekî newê hûn nekevine şerê bi taybet de. Yani yek derkeve ser ragihandinekê an ser menesekê an li ser layvekê û bêje we wela wê Efrîn sibe rizgar bê hûn hûn ê bawer kin yanî. Bawer nabe bes yani ino bî yani vir hoda ino lazim înan nebe. Lazim e taban îna nebe kes ke derkeve wena kengî îdare derket û got siba em ê kevina Efrînê wî wextî de em ê ku neketine Efrînê de roja Tirkê me wagirin em ê werin bêjine wana ke mesela tê muhaseba kê kê niha. Wella min bihîst. Wella niza ka tê muhaseba kê kê hinek yekî ser tiktokê derketiye û 4-5000 însan cemê ne û ev çîroka hemûkî derket. Ne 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 mantiqe yanî. Muşkile di milat de ye ne muşkile di wa de ye. Eywa. Muşkile di milat de ye ha. Ne sûcê wa ye. Sûcê vî milat e arî. Rast rast rast. Rast e te re dibêjim yanî qisîrê af kim ser te dirêj Ser her du çava gelek xêr. Ser çava. Spas. Kekê Can 21. Êvar baş mamoste selam. Êvar baş ser çava. Baş rehetê. Baş min spasiya te dikim ser çava. Pirsek me heye ez ê bikim. Ev miletê me derdikeve sibê he êvarî cem te. Li te gudarî dike. Ema gih û nefsa pirsê dike. Ma wele qey hûn fehm nakin ma min jî wek katê dê. Ma mêrik sibê he êvarî wer dibe. Mifekir e, siyasî ye. Ma hemû de 18 heb derdikeve nefsa sualê dike. Walla ma çawa bikim. Qedem li min re çikir. Walla a miştere bîna te fireyê yexî. Çawa bikim mecbûr im ma zê çawa bikim. Her rewlo. Alo Selah çavê te maç dikim. Ez mumessil mesrehî me û ez miletê me fehm nakim çima milet wa dike yanî 18 heb derdikeve nefsa sualê dike û ev sê sal tu ji wan re dibêjî. Serkeftin ji bo te. Ez serê kaniyê me û em gişt te hez dikin. Serkeftin ji bo te. Qurban spasiya te dikim. Serê serê ser çavê min. Ser çavê min. Ê wela miletê min î Kurd wilo ye. Ma ez ê çawa bikim? Ez ê miletekî ji ku bênim ku ji min fehm kî Elmana bînim, ez Fransiya re biştexlim. Ev e miletê Kurd. Wê her Kurdistan xelas jî bibe wê dîsa vegere sualê bike wê bê ma rast Kurdistanî wê rizgar bibe. Ê tê çawa bikî? Kurdistanî ji jêr çêkê wê bêjê te wê pirsgirêka ji te re derxê. Heta niha baweriya wî bi nefsa wî nekinîne ma çawa em ê çawa kin yanî. Ez ê di sêke dî jî derxim bi rastî li ino wext gelekî axirî jî. Û sibayî em ê em ê yekî bakur derxin û yekî başûr derxin. Kaka Erdîn kerem kin. Fermo kaka. Mamosta şev baş. Şev baş serçaw. Başî. Baş min spas dikim. Rêz û silav. Tu çonî? Hemû mîwanan û bîsteran. Wala mamosta li ser meseley quwet zeîfî û quwetî meselen Dîmeşq qise dikird. Balê. Xoş eger ruxset hebî pêkewa em nû tu pêkewa yani yer ewek bikin yani ئەوەچی بەسیت هەر بەسین و جیمەک هەتا خەڵکەکە تێبگات کە مەسەلەی قوت. حزەکی بە عەڕەبی بڵێ لۆ زۆر خەلک هەیە لێرە سۆرانی تێناگهی کاکە ئەوەی پرسگرێکێکی مڵەتی کوردە هەر لە یەکدری تێناگهین ئەو مصیبەتەش راست يعني قصدي بالنسبة للقوة القوة العسكرية يعني بزمن بشار والآن يعني هسه زمن بشار كان دمشق كان اقوى لو هسه؟ لا اثنيناتهم اضعف من بعض. صحيح بس بالنسبه للاسلحه. بالنسبه للاسلحه وقت بشار كان اقوى بس الاسرائيليين ب 500 طلعه جويه دمروا كل الاسلحه اللي كانت موجوده. ايه هاي هي هاي قصدي. بلى. صحيح. زمن بشار زمن بشار اقوى بكثير. هذول ما قدروا لبشار وكان بوجود صح ايران ساعدتهم الروس ساعدوهم حزب الله ساعدوهم بس ما كانوا بقوة هذول هذول لا. هذول اصلا قوة وهمية كلياتهم على بعضهم ما هذا بيطلعوا. قصدي هذا قصدي استاذ صلاح. كلها يعني قوة على مود وهمية وإعلام بروباغندا إعلامية للميت التركي. على مود شعبنا الكردي يعني شعبنا. صحيح. صحيح بس قوتهم وأخواتنا. كثير ضعيفة. يعني هسه صاروا اضعف، هسه دمشق صار اضعف من قبل من بشار الاسد. لا، دعم كثير. دولي، دعم كثير. ايراني، دعم الروسي، روسيا دولة عظمى صحيح لو لا؟ صحيح. أستاذ صلاح. لا لا أضعف بكثير، أضعف بكثير. كثير. وش اسمه، قسد صار اقوى. قسد اقوى بكثير طبعا، اقوى بكثير أقوى كمان. بكثير من زمن بشار صحيح لو لا؟ صحيح اقوى كثير. يعني على مدى يعني هاي معنويات أكيد. أكيد، أكيد. انتم تقولوا مثلا جولاني هيك لا جولاني اضعف مما تخيل بشكل كبير، اقوى قوة عسكرية وسياسية وديمقراطية على الارض هي قوة سوريا الديمقراطية. صحيح. يعني قبل كم يوم يعني حتى بالبث ماموستا دكتور سامان هم شوي حكيت على هاي الموضوع، يعني قلت هسه قصد عندك يعني كان يسالون الناس، كان يسالون يعني وش يصير واذا هيك صار واذا هيك صار، يعني اسئلة بين معنوياتهم وش اسمه يعني كلش ضعيف، يعني هم ما يعرفوا هو شو. شوف يعني قلت الحرب الخاصة من الميت التركي كتير لعبت بعقول الكرد، كرد روج أستاذ آفا، صلاح. فضعيفين جدا. أستاذ صلاح، كل كلمة أنت تقولها لما تسوي تحليلات أنا راسا أفتهم منك، وأنا نفسيتي أنا 100 مرة قلت هاي قبل وين هسه وين، بالثمانينات وين كنا كشعب كردي والآن وين إحنا. صحيح. فقلت يابا هسه قسد أقوى من دولة المنطقة كلها، من دولة العراقية أقوى. أقوى من العراق. الجيش أنا كنت عسكري أستاذ، كنت ملازم أول وطلعت هسه أصحابي كلهم رتبتهم لواء ركن وعميد لواء ركن فريق بعضهم. هسه قوات قسد أقوى، أقدر أقول أقوى من جيش المصر، أقدر. يمكن. نوعاً ما، لا، نوعاً ما. مصر إذا أنت عندهم طيران قوي جداً مصر، وبالعدد، العدد. بس كنت أريد أهم أحكي عن الطيران. ما عندنا طيران، صحيح ما عندنا طيران. صحيح. بس نقدر ننزل كل الطيران. هسه عندنا أسلحة، مضادات جوية، نقدر ننزل صحيح، كل ما الطيران. كشفوا عنها. الدول اللي موجودة بالمنطقة، الدول، ما أقول أمريكا. لا، هلا مصر لا، حطها على جنب، مصر حطها على جنب، إيران حطها على جنب، وحتى تركيا حطها كمان نوعا ما على جنب. نوعاً نحن ما. بالتكتيكات العسكرية نقدر نغلب تركيا، نعم. ليش؟ لأنه متمرسين معاها ومجربينها كثير ومقاتلينها كثير، ونعرف شلون أساليب الحرب تبعية الأتراك. أما المصريين دولة بعيدة عنا وما يقارن بهذا الموضوع أول شيء، ومصر دولة فيها قوة بشرية هائلة كبير، وما نفترض أنه نحن رح يصير بيننا وبين مصر، لأنه مصر دولة أساسا ليست حدودية بالنسبة لنا، لكن نحن نقدر نقارن حالنا بالدول الإقليمية الموجودة، هذا هو المهم. بالحكومة العراقية نعم نحن الأقوى. مع حكومة، مع الأتراك أعتقد أنه نحن نستطيع أنه نأذي الأتراك كثير، ممكن ما نقدر ننتصر عليهم بشكل كبير، بس الحرب مع الأتراك لن تكون نزهة أيضا للأتراك، وهذا أمر مهم جدا. وهنا تجي الحسابات الجيوسياسية والجيوعسكرية للموضوع، كم من الخسائر تستطيع تركيا أن تتحمل، هذا كمان مواضيع عسكرية مهمة جدا. كم من الوقت تستطيع تركيا أن تتحمل، هذا أمر كمان هام للغاية. طبعا طبيعة التسليح التركي كمان نعرفها، هنا عنصر المفاجأة بالعلوم العسكرية هام للغاية، إنه أنت ما تكشف الأسلحة تبعيتك. معروف إنه الولايات المتحدة الأمريكية ما بتكشف أنواع الأسلحة تبعية، لكن روسيا كل يومين وثلاثة مطلع لك تقرير وفيديوهات لأنواع صواريخ وطيارات وكذا، وهاي جديدة. فنحن ما بنعرف الأمريكان شو عندهم الأسلحة، وهاي عامل المفاجأة هو أقوى الأسلحة الموجودة، وهي ضمن الحروب الخاصة العسكرية. صحيح. وعندي فد نقطة أستاذ صلاح. تفضل. بالنسبة للعفرين يعني كثير من الناس يعني كل مرة كل بثات كل لايفاتك يعني كثير من الناس يسألوا مسألة عفرين. بيكرر السؤال لأنه جاوبت عليه كثير يعني. يعني جاوبت عليه، بس أنت إذا تشوف الخريطة يعني عفرين قلب كردستان يعني الحدود مع تركيا، حدودنا وين؟ يا مدينة حدود عفرين. حدود عفرين توصل كل الحدود، الشريط الحدودي إلى البحر. لا بالجهة التركية أي مدينة؟ 900 كيلومتر. لا. آخر شيء كسب، في معبر اسمه معبر كسب بتركيا. يعني طرف تركيا من عفرين، حدود عفرين من كسب إلى ديريك. كردستان لو لا هو يعني طرف تركيا هم كردستان ولا لا؟ أنو طرف أخي؟ يعني الحدود بين عفرين والحدود التركية، يعني حدود عفرين كل تركيا حتى يوصل للبحر وإلى ديريك عندنا للحدود العراقية. أدري مو قصدي هاي طرف يعني مقابل عفرين، مقابل عفرين كلس كردستان لو لا؟ كله كردستان، الطرف الثاني كله كردستان. يعني ما يقدروا يسووا شيء بعفرين. لا. يقولون احنا إيه عفرين يعني داخل دخل يعني قلب كردستان هو. نعم. عفرين. طبعا. يعني انت ليش هم في ناس يسالون يعني هم يتصورون بانه العفرين خلاص في ناس عندهم عقلية ويصير ده مدينة تركية. لا يعني أنا سمعت ناس من عفرين، شوف العقلية شو بيقول لك، بيقول لك أنا إذا بده تصير كردستان الكبرى، إذا بدها تصير كردستان الكبرى يعني روج هلات وروج آفا وباشور وباكور كلياتها، بس ما يكون في عفرين، ما بدي هاي الكردستان. ما يصير، ما كردستان ما يصير بدون عفرين. لا العقلية أنت شفت شلون؟ يعني هلا يجيك واحد من كركوك يقول لك يا أخي أنا إذا يصير كردستان الكبرى كلياتها وكركوك مثلا ما يكون فيها، ما بدي هاي الكردستان. صحيح. شو راح تجاوبه؟ هو كردستان يعني كركوك. ما هو عقليته مربع، راسه مربع، ما يفهم. لا ما بيفهم انه كردستان الكبرى من دون اي جزء ما يصير تكون كردستان كبرى. لا ما يصير تكون كردستان. صحيح يعني انا هم قصدي هاي، يعني ما يصير. انا هم قصدي هاي عفرين قلب كردستان، قلب كردستان. وحتى لو تحرر يعني هلا اتمنى انه كردستان باشور يتحرر، هل من المفروض اجي اقول ما دام روج افا ما تحررت ما يهمني باشور تتحرر وتصير دولة مستقلة؟ أكون إنسان حقير جدا إذا بفكر بالطريقة هاي. شلون يعني باشور يصير دولة مستقلة قصدي؟ يعني هلا نحن كرد روج آفا مثلا ضلينا تحت الحكومة السورية ومحتلين وكذا، وباشور أعلن استقلاله، أنا ككردي روج آفا أجي أقول والله ما يهمني يصير كردستان باشور وتاخذ استقلالها لأنه أنا روج آفا ماني ضمنها. نفس العقلية تماما بالنسبة لعفرين وروج آفا وغيرها وغيرها. فاللي يفكر بالطريقة هاي يعني مثل واحد مثلا قاعد كمان بمكان آخر وبيقول لك إذا كردستان باكور بدها تصير دولة مستقلة وإحنا الجزء تبعنا مثلا في روسيا أو في العراق مو ضمنها، والله ما بدي هاي الكردستان. ايش قد يكون إنسان حقير وساقط وتافه وما عنده وطنية نهائيا. صح، ما يصير. صحيح. في كل الأحوال أنا أشكرك أستاذ صلاح، تحياتي لك، شكرا جزيلا. الجميع يعني أتمنى يعني هم الناس اللي يعني من أسئلتهم أنا أعرف هاي معنويات زفت. صحيح. من أسئلتهم. صحيح. من أسئلتهم أنا أعرف يعني إنسان مهزوز، إنسان ضعيف، إنسان تغيرت ثقافته الكردية، تغيرت قوميته مع الوقت اللي عاشر فيها الحلبية وعاشر فيها الشوام. يعني في عندنا كرد كتير اللي كانوا بالشام وعاشروا الشوام. في ناس يعني بالنسبة له بيقول لك أنا بيتي بركن الدين، أنا شو بدي بكردستان؟ إن شاء الله ما يصير كردستان روجافا كلياتها ما دام الشام مو من ضمنها وبيته مو من ضمنها. شوف التفكير الأحمق. صح. التفكير الأحمق هي تروح أنت والشام وبيتك وكلياته إلى الهاوية مقابل أنه يصير دولة كردية. أحمق. في كتير هيك بيفكر. صحيح. صحيح. في كل الأحوال يعني أشكرك تحياتي شكرا لك. جزيلا يا أستاذ صلاح. هلا والله. يلا تصبح على خير. تصبح على خير. كي روش كرمك. Şev baş hevalê me. Şev baş ser çava. Divê derd giran e, bar giran e hevalê me. اي والله. Çava. Hevalê min Xwedê quwetê bite, Sağ ol. quweta Kurdistanê bite. Sağ ol qurban. Quweta şervana bite. Hevalê min di gotinê min sê gotinê wilo hinek kin. Keremke. Ez wilo cana ji xwe difikirim ez dibêm gune Partiya Karkerê Kurdistanê bûna ne daneketa Rojava wê halê Rojava çawa bûna mamostê min. والله وقالك خراب بانا تركيا تيدا بانا وقالك قالك خراب بانا بس ملطي ما فهمناكي نجولوجي بيجي بتعبا وي فقيري او لا هاتي روج افا براستيجي وقالك كارد روج افا ذكر يسروك فيدري Ê serok zaten serok gotin gava te te got, gava te gotin te gotinê xweş gotin. Yani ew gotinê hanê ku însan jê fêm neke hevalê me zor pir zor. بس تحدي بطرد كم 1700 1800 انسان تيدا هاجر 1400 يجي فهم نكريكم تشقوت. Na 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 hiç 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 ebed ebed ebed. Jêr dibêje divir derdixi di guhê dir davêj. Hiç. Adnan Roja eynî sualê têş te dike. ونفسها صبا زي فكم وزي نفسها فيجو تشكي وانا كي برسا بكم وانا كي هاجر يكي زاني بو جوابان بدي استشكي فهمناك. Na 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 kesîn kesîn. Min e ebû çi qes ebû di salê te te ser besê ji wexta Kemal el te yani rojane ez bi te re meha rojane. Wexta gune mühim bije ez besê ji hevalê xwe naxwazim hevalê xwe ez naxwazim ku hevalê min bi min mijûl bibe bira bi yekî din mijûl bibe. Ê min li gora min têra me heye. Li gora xwe min ji xwe tiştek fêm kiriye. Evan di salê han her ku dertên her ti besê vedike wê derê yek ya du do ya sê Efrîn çawa bû wê Efrîn çawa bibe. Efrîn çawa bû yaw nabêje yaw ji xwe nafikana Amedê wê çawa be. Yani Amedê wê çawa be. Yani ez ê bêjim wê wê Rojhilat çawa be. Yani ka wê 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 Kerkûk çawa be. Yani hiç hiç ebed ebed giş bi ما انا ها مقوتة مقوتة يكي شامي من العفريني كرا مثال جو عفريني سرخوانا بنونا يكي شامي خانية كيوية هيا ودبيجيتا كوشام نكفي كردستاني تزو چشمي كردستاني كما خانية منكتي وبافي وي چو او خاني شامي جدف قامشلو بردابو دفج سريكانية بردابو دفج عفريني بردابو چو خانيك شقونكتيا خول وركر يا متش تملطكي حمونها وجنها حفت هشت زاروي وينا وهر زاروي ويجي حفت هشت زاروي نديجي انا وبونا قالك والشامي رونشتينا وبيستو تشار ساعتا شري ملطي كرد دكن ودبي ام سوريا لينا ودرت كفنا سر وشانا وتشيكا وتأييدات ثورات كن جبركو قونك كي بي هبو بريا حفته هشتي صالي كالكا كي ويناغو تشو شامي خانية كريل ويدري وزاروي كي وينا الور تشيبون وبول ويدري نها كردستان ما جوارا شاري كردستاني في جاكي. والله تروح والله عيني وك عينا ما ايش اقول هي لباكورجي عينيه لباكورجي شو اسطنبولي الويدري تشيبوي ما نف نمونة سر حموي بس سر روجافا يعني اف ايش اف ايش ما اف ايش ما يا ما استاذ تخوازم تشتك سري مدهيه ست سال نولو ست سال درباز بو لسر اف برچابونا كردستان نولو شست سال انجليزا عجبا ji Tirkan negotibû ez ê vir kirê vir bi kirê bidim te vî erdê hana ez ê kirê bidim te heya sed salî piştî sed salî lazim tu teslîmî xwediyê wî bike. Ne kirê kirê yani ko ser para بس Ulu ez çîk dibêjim. Na salek tenê bû ji war dabû wana salek tenê bû heda sîver bû ew nagota wana kê xilالê salekê de divê ew miletê di nav xwe de hemûkî istifta a çêkin ê bixwazê bora bê bora bê ê nexwazê bora bê ne bora bê ومعاهدة حمو دولي معروف انه مدتها بين 100 سال شو معاهدة به يعني كقانون دولي فبشتي 100 سال او معاهدة ساقط به بالعادي فاجبر ولو انها انه جوهرتنا منطقي حموكي كو تاتي فقط بتركارنا كان طبعا طبعا زيت تشتكي بين ما بيرا ولكن هاي كردي شامي في جسر خوبن كردي بغدادي وقت استفتاء تشيبو سر استقلال كردستاني تدي كرد البغدادي قالك هنا زودة شونا ويدري وأوجي كردي بغدادي حموجي دجي رفرندوما رزقاربونا كردستاني سكني. Aynen. Debirama. Mamosteyê min tişkî de heye dibêjin pir pir mixaberatê Tirka girtine ê muhim ê ku li ser Tişrînê ku pîlan çê dikirin yanî pir însanî muhim in. Belê gelek girtin. Tişkî wilo heye. Belê rast e rast e serê sedê sed mîtê Tirka di di mentiqa sedê Tişrînê de hatine girtin. Mît bûn. Ama pir in jî dibe pir muhim in jî ha yanî. Ha mezin in gelekî gelek wilo ofîsiyê yanî duadê dabitê mezin bûn. Mamosteyê me ev bûn spas dikim. Serkeftin ji te re ema mamosteyê me tek tiştek min ji te heye dej dej yanî ji venegere. Hanî gotinek hey dibê înatine înadine înata wê înata wê. Ez venagerim heya ku ez bi ser nekevim. Ez rêz û îhtiram ji hemû temaşevanê re carna jî mod hisê mo ji dîwara re diştexilê. Bes ya û mo dibêje belkî belkî ha dengê min di wî dîwarî re herê û rojekê ê pişt wî dîwarî dengekî ji min bikê tiştekî fêm bikê. Mamostê min serok bi çar heba bi sê heba dest pê kir. Rast e. Em ê ber xwe bidin û em ê heya ji me bê em ê a xwe bêjin ê ê ku fêm bike fêm bike ê ku fêm neke jî debara fêm neke ka wê çawa be. Em dimeşin em bi riya xwe de me riya xwe yanî em ketine rê. Kerwan ketî rê. Kerwan tu nema kare kerwan ji rê vegerîne. Min e Bakur dikele ha Bakur bara hayê te jê hebe Bakur di hundirê xwe de dikele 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 yani teqînik mezin wê çêbibe ha teqînik mezin wê çêbibe. Hinek dîsa sal û nîvek pêşiya me ya dike roj beriya niha min got. Yani kerwan bi rê ketiye. Bira zanibû va ez tişkî di nabêjim. Xweşik zanim û nama min giyayî we zû dijî min ji we re got bes xwe bigirin sal û nîveke dîtirkê û hûn ê bibînin wê çi çêbê. Tiştê îro tiştê îro bi gelekî giran be ku tu ji wa bistîne sibê wê gelkî arzan bû tu pê qebûl nake. Ya. Tê ruhê wê wexta xwezî te hebê wexta li vê ser vê sosyal medya hebûna Me dijmin dijmin çûbû. Yani ê wexta ha ê xwendavan mamostê xwendavan ne ê gutê wê her bînin ji vir civata û vir du vir dibînin ser pê sosyal medya wê wê di kur derê yên di kur derin. Ê wexte ê zane ê guzanê îştegaliyê te tehlîl bike. Û serkeftin ji te re û serkeftin ji me gişa re ji şervanê me re û her bijî û her bijî Kurd û Kurdistan. Şev baş te. Şev baş ser çava kekê roj. Kekê El Qeyser El Kurdî ez ê li te jî guhdar kim û em ê weşana xwe girin spasiya we hemû ket kim. Kerem ke birayaz. Xweş mamosta Salah. Ser serê min ser çavê min. Tu gelekî karekî pîroz dikê. Mamosta Salah muhelilekî siyasî îstratîcî ye. Ez dixwazim gelê me ê telîqata de ez vên çi yanî em lê guhdar dikin giha xala serê kaniyê. Hevala divabû dest pê bikin û dewlete hat we wîna şewişa. Em li vir weke perwerdeka em tên xwe perwerde dikin. Yanî mamosta Selah win wî gelekî şaş yanî win wîna çî dikin. Saetekê deng heye û deng nîne. Ya ez dixwazim yanî em guhdar dikin û nêrîneke min jî heye mamosta Selah ez ji bo xwe ewil bitebqênim ez niha dakevim. Pirsa xwe bikim û dakevin û ji bo tu lê vegerênê. Ê dikine civat. Yanî mişkila te ev tenha got ev saleke te diaxivê û hê jî wê ên te re kevina nîqaşê û çikê û ewna de bes ji bo vê ev nêrîna min bû û pirsa xwe bikî û dakevê te nû kalê vegirî ji bo nebê mijarê ser êşê ji te re ez zanim ji ber ku tu çiqat teebê heta tu va yanî efkara di serê xwe de û tu tehlîla meselen yanî tu îro ya Kural ardiyê hemûkî dike. Ya qenewata Emrîka bi çi difikirê, malî ez sefhata ya Telegram de me, ez zanim tu çiqasî ser esasekî çiqa berfereh yanî tu tu te dest pê kiriye. Ne mijareke Heta em tiştê iqtîsadî jî dixistine tê de sara zêr û sarê îtîfaqat û keza û bes min dît û li qas te cewab nîne min rastî min ev çend roj e min dev ji wê jî berda. Min got ya ez iqtîsadê ji vana kir dixime tê de û şerîkatiye û û tîcaretê û keza û ewna û hemû bi siyasetê ve girêdayî ne. Bes yanî hineka ji min re got got na bes ji min re tiştê rojava tenê deyne. Ê dê aqil bi gorî aqilê alemê çi tê çawa kî. Na em ji xwe re dibînin li vir perwerdeka. Yanî îro te ti perwerdê dê online a. Gelekî weke te ê me kurdê ma saeta wa jî xweş em li vir perwerde dibin. Ji bo cîlek derkeve ew jî mamosta Salah yanî piştî emrekî dirêj ma hema xelas yanî divê hineke dî jî yanî dest vî karî bikin. Berdewam bê. Saeta te xweş mamosta Selah. Serê min ser çavê min. Pirsa min ji bo ya Serê Kaniyê ji ber ku tu li wir û te sekinandin em dixwazin li wir yanî dewleta çi got yanî ew sekinandin. Ser çava min şkinên ez ê rojê werê zî gelek behsa va mewdûa kim bil esas jî. Ser serê min mamosta Ser serê min ser Selah. çavê min gelek bi xêr. Kekê Rojava te gelekî îlhah kir gêstê kerem ke birayê ezîz. Ez bêvî me bes wilo dirêj nebê ber ku wext gelek jî çû. Kerem ke birayê ezîz. Xem nake ez wextê te nabim. Çi herî wextê te gelek nebirî mamoste. Ser herdû Êvar çav. baş. Êvar baş ser çav e. Ji bo te dî mesela Dem Partî te dî te îro biçekî behsa serok kir û Dem Partî. Dem Partî yanî di dema pêş de xwe hazir kirine ki nekevin xefka mîtê tirka mesela te dîn întixabatî wan nêzîk bûyî mamoste. Bi rastî ez ji te re bêjim ji bo em yanî bi rastî bêjin û na Dem Partî exlebê xwe a. Bes hinek daîmen şexsiyatin hene te dî gelek berlemaniyê wa hene. Şexsiyatin hebin wê gelek nefsa wa zeîf bê dixwazin wilo helna feydê ew şexsî jî jê bikin û ewna. Bes em ê vana kî xweşik dizanibin dermanê wa bidine wana û wa bisekinînin ekîd evna. Zema wilo nexwe. Te dî ana piçekî aramî li Rojava çêbûye ez bi hêvî me te gelekî ji me ser Bakur û ştexel ser wan ji bo ser Dem Partî, ser Serok, ser ev tiştê wilo. Ana Zaten ez li hêviya wê bûm, min got bes wilo piçikekî li Rojava agirbest çê bibe û ew na, ez berê xwe dime zaten Bakur yanî ji ber ku miletê Bakur jî gelekî min ve girêdayî ye û û min gelekî vê fetrê ez çûm aliyê Rojava wa fêhm jî kir yanî mesele bes dîsa jî di bin re di bin re yanî têkilî hene umûr hene yanî min nehiştiye bes meselê layva û wana ez gelkî behsa wana kê nakim bes nêzîk înşallah ez ê vegerime wê wî karî jî. Mamoste cê cê te danas kir kes nikare cê te bigire ji ber tu milet şiyar dike tu zani yani Ma ana gelek bila hene ma serokê me tu ma piştevanî nava weşanî serok dî hene 4-5 hezar insan dua dene û behs dikin û nîqaşa dikin û û jinê me yî kurd a 24 saeta ser gêstê wan e û û hemû xwe feylesof hesêb dikin û xwedî fikir in. Na mamoste yê te tu zani besa te ne wek ya wan e ya te bi taybet yanî tu şîrove dikê û milet ji te fêm dikin. Miletê me jî ne ew miletê xwendevanê ê camiat getî ê xwendinê ê pêş ketine na. Miletê me jî tu bi xwe zanî yanî di bin nîzamê dima çi xwendî di bin hukmê wî dima. Yanî 60 salî ê tesîra hizba behs gelekî Yanî bi wan bûye rastî ez ji te re bêjim ewla ku ez derketim û ewna û min tu digot piştevanî min te dît tu tiştekî muhim got karê şexsî gelek jê karê şexsî dikirin xwe tenê de te dît difikirî. Ez ê çek ji te re bêjim me ti carî bawer nedikir ino 10,000 insan were li min guhdar bike. Çima? Ji ber ku tiştê ku ez diqedimînim gelkî zehmet e. Yanî încazek gelekî mezin e ino yewmiyen carna jê 10,000 û li ser menesatê dî 6000, 15,000, li vî alî 5000, li aliyê dî tirkê 3000 ino wilqasî li min guhdar dike bi rastî jî încazek gelekî mezin ba ti carî bawer nedikir. Ez gelekî memnûn bûm 200 şexsî. Ji ber ku tiştê ku ez diqedimînim gelekî zehmet e nakeve aqil di zehmet e gelekî. Û xisûsen ewla ku tu derkeve berî du sale tê bê wela piştî du salî din wê çi çê bi yanî wê bawerî zehmet bû ino teewilî. Ji ber wilo ez bi uslûbekî din ketim. Min gelekî behsa tarîxê kir, min gelekî behsa tiştna meşarîa wanakê kir. Heta min karîbû ez va meselê dî jî bimeriqînim ino wê çi çê bê wile çi çê nebê. Bes min rasan hatibana min ji xelkê re gotibana wê wilo çê bê wilo çê bê wilo çê bê gotibana eh. Ev na çi bêaqilekî dîn û keza na sibe wê çi çêbê. Mamoste bi rastî ji te re bêjim bine yanî miletê me ev ev şara kurdî gelekî ji te fêr bûne û em te nas kir yanî ez yek ji wan ev demek kin li te gudarî dikim xwedê bi rastî ez ji te yanî radikim. Hûn serokê yanî tu jî û Qazî Mihemed jî û ê hemû hemû Qurban birayê miletê me ezîz yê ez insanekî ez insanekî derdikevim siyasetê diştexlim ewrekê ez ne Ez serokê ti dixwazim vê cihê min yanî bêjim erê. Mamoste ez dixwazim vê bêjim bine Qazî Mihemed, Mela Mistefa Berzanî, Mesûd Berzanî û ê ana li ser kar dikin û serokê me ê girtî û Demîrtaş û Tal te dît ew Talîbanî te nas kir. Hemû yanî qidwe ne ji me re giş hezkiriyê wan di dilê me de ne cê serfiraziyê ye te nas kir. Erê hatine girtin yani erê ana serok Apo di hepsê de yê bi xwedê di dilê me gişa de yê doza me hemiya ye doza milet gişî ye. Tiştekî din ê jî mamoste ji bo mîtê tirka ana te dî berê xwe dane Apo yanî gelekî elama xwe birine ser Apo di dema pêş de hel maqûl bibin ser Demîrtaş jî yanî bivînin gi tiştekî ji Apo negirin berê xwe bidin Demîrtaş. Na olun ew zanin qîmeta Serok Abdullah Ocalan, ew zanin qudsiyeta wî nakê cem miletê Kurd, ew zanin ku no miftê hel û ew nakê hemû ku derfetê bidinê de destê wî de ne. Ji ber wilo a wê îhtîmamê din e hinekî Mamoste Selahaddîn Demirtaş bes wî rengê ku bidine serok na. Ji ber ku Tirk bi xwe jî zanin. Kî miftah helê destê wî nakê dê. Ekîd e Selahaddîn Demirtaş nîşan şexsiyeke siyasî gelekî mezin e di nav Kurda de cihê rêz û îhtîramê ye. Bes ê miftah helê xwediyê fikrê hemûyî ê ku derxistî Serok Abdullah Ocalan e. Ji ber wilo kes nakevî cihê wî de. Belê her yek û cihê xwe girtiye. Rast e. Ji te fêm kir û ser te dirêj nakim dixwest îro vana ji te Ser serê min ser çavê min ez spasiya hemû kesî dikim ê me re bû bi rastî jî wext gelekî çû me re careke Tirkiye em ê muhawele bikin siba û Xwedê ji wan razî bê ê nehiştin îro ez layvê zû vekim. Yani ne hûn hatin, ne hûn hatin û ne û me feyde kir û layva we jî we ji min re got hinekî xwe dereng bihêle em xwe hişt du saeta sê saeta dereng jî ji bo xatirê we û milet jî gelekî dereng bûne ketê de. Ji îro pê de banga min ji hemû hevalê min ê hêja re. Layva min ji hemûka muqedestir e. Û şexsiyatê we muqedestir e û ji beramicê we muqedestir e. Ê ji îro pê de werê bêjê min layva xwe biaxirêne ji bo xatirê me wewna xatirê kesekî cem min nîne. Çi qat mezin bê çi qat biçûçik bê. Te fêm kir ji min. Û careke dîtir ke ez ê bi rengekî dî vîca ez ê bi we re biştalim. Ji îro pê de layva me wê saet neh bê ne saet deh jî bê. Û ti carî qebûl nabê. Layva min ji layvê kalkê we jî muhimtir e. Hûn derdikevin hûn çîroka dibêjin hûn qurretiya dikin û hûn çîka dikin wela layva xwe hinekî bixirêne me nîqaş heye. Nîqaşa we ji layva min ne muhimtir e. Tiştê ku ez diqedimênim kalkê we nikarê biqedimênê. Şeva we bimîne xweş, hûn bimîne di xêr û xweşiyê de heta sibê careke tirkê layvê. Mamoste tiştekî berî tu bigire. Heyet dikaribe ji bo Kurdê ê me yê Tirkî.